Mũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa ũmũnthĩ wa kyumwa, na ala mũvikie ũthaithinĩ, nĩna wĩkwatyo kana nĩmwathaitha nesa. Yu nĩtwavika ĩla ĩsaa ya ĩkũmbĩ ya siasa. O tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, ĩtina wa maũvoo twĩkomana vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ũkesĩthya nĩtwaneenania maũndũ ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya na ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba. Ũmũnthĩ twĩthĩwa twĩneenanĩsya ũneenany'a ũũ wa silikalĩ na ũlei. Ũneenany'a ũyũ o kĩla ĩvinda ũendee ũyosa mũkondo ũngĩ mweũ. Na yu ũneenany'a nũvikie vandũ wesaĩthĩa atongoi nĩmeũvĩtũkana mũno. Wethukĩĩsya ngalĩko ya silikalĩ, vena ala mekũwakilisya silikalĩ nthĩnĩ wa mesa ya ũneenany'a, matongoew'e nĩ Kĩmani Ichung'wa na ngavana wa kaunti ya Embu, Cecily Mbarire. Na yu kyumwa kĩĩ kĩvĩtie, Mbarire na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ũla ũtongoesye Azimio, nĩmethĩiwe maitavya ateti ma ngalĩko syonthe syelĩ maeke kwĩkya ndeto ĩũlũ wa ũneenany'a ũsu, maeke ũlikĩlĩĩla ũneenany'a, na kĩu kĩnookie ĩtina wa mũnini wa President Rigathi Gachagua, ĩla ũnaĩ vaa Ũkamba mathikonĩ ma mwandu Anastasia Kalekye Mũsaũ, nyinyia wa mũyumbe wa Mwala Kawaya. Gachagua nũnawetie kana ũneenany'a ũsu vai vandũ wĩsa ũthi, na asya we eneena ta mũnini wa President, nĩwĩsĩ nesa kana ũneenany'a ũsu vai vandũ ũendete. Na yu wesaĩthĩa ũneenany'a vala ũvikie ũikũeleeka nesa, wethukĩĩsya atongoi ngalĩko ĩngĩ ya silikalĩ pia, President William Ruto na aatĩĩi make nĩmathingĩlĩĩile kana vai ngewa ya nusu mũkate na vai ngewa ya handshake. Nake Raila Odinga na timu yake measya, ithyĩ tĩkwenda handshake. Na ĩndĩ w'o ĩ, ũneenany'a ũyũ mũthya waw'o nĩ ata? Nũndũ wethukĩĩsya atongoi ũndũ maendee na kũneenany'a nĩ kwonany'a kana vaa ũndũ vaendetwe, ve kĩndũ kĩsa umĩla. Nũnewie Rigathi Gachagua ayasya kana Raila nĩwakomanie na President Ruto kũya Mombasa, na mamina, we aneena maũndũ make na mũsyĩ wake, na maminanĩa vo. Raila makomana na Gachagua kũya Nyandarua mathikonĩ ma mũkiti ũmwe wa Mau Mau wa wĩyathi kũya Nyandarua. Mheshimiwa Raila asya kana kĩu we ndakĩsĩ, ndaakomana na Ruto. Ũla ũkũneena ũw'o nũũ? Kwoou twĩ vaa, wĩsĩthĩa twaneenany'a nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, twĩ na atongoi naku wĩ ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ mũsyaĩĩsya, na nĩkyo kĩtumi tũkũnengae mwanya o naku ũkekonia nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ, ũkesĩthĩa nĩwalika vo, ũkete mawoni, woni waku, ũkatũtavya nĩ wĩva, wĩna ĩkũlyo yaku. Nũndũ twĩthaa vaa tũineenany'a, tũimanya ĩ, yo nthĩ yitũ ĩendee ata, ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, ũnĩ waw'o nĩ wĩva? Nũndũ no nginya tũkaneenany'a, nĩkwĩaa kana ũteti na maendeeo nĩ syĩndũ ilĩ syendanasya au, ikwatene. Nũndũ atongoi onthe, MCA, senator, women rep, mpaka president, manyuvawa kwĩsĩla ũteti. Na no nginya tũkaneenany'a kĩla ĩvinda tũkekala tũineenany'a. Nĩkyo kĩtumi kĩla wakyumwa twĩkĩĩthyaa kana nĩtwaneenany'a twĩ naku vamwe na atongoi. Wĩtũma ũtũmani va kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915. Ala ma mĩtandao, nĩnĩsĩ mwĩkw'o aingĩ ngalĩko sya diaspora nza wa Kenya, ala masyaĩĩsye kwĩsĩla mĩtandaonĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩsu nĩ Facebook. Ngalĩko ya YouTube twĩvo, enda subscribe, nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Mũtongoi TV Stock FM Official. Enda vo, no twĩthĩa twĩ live. Tũmĩa mũnyanyau ũla wĩ kũasa link, wĩsaĩthĩa o nake nĩ wekonia nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩnatie stima wĩna mathĩna thĩna, kwoou ũtonya wĩtha ve vamwe ũtanasyoka, na wĩsaĩthĩa ndakwona TV, ĩndĩ ena simũ, mũtũmĩe link ya YouTube kana Facebook, wĩsaĩthĩa nĩwamyona nesa. Karibu, namba ya simũ yĩ vau kĩonĩ, kũna simũ, tũneenanie, na wakũna simũ theesya wasya wa TV kana radio. Nĩngwĩsa ũka kwosa simũ syenyu ĩtina wa ndatĩka o ite vaasa mũno. Kwoou ambĩĩe kwĩyũmbany'a yu, ĩkĩa simũ mwaki, osa namba ĩsu ũsave, na ĩndĩ ũyĩkĩa simũ credit, nĩ kenda wĩsĩthĩa wakũna simũ nĩtwĩw'a no nesa na twaendeea na kũneenany'a. Na yu ĩkũmbĩ nĩtavingũa, tũlike vo, o tondũ twasya, tũyumaala, tũvaumaale na kĩndũ. Na kĩndũ nĩ kyaũ? Kĩndũ nĩ mũsakwa. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Karibu tũtambanie nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi nĩmavikie ateo. Ve mũtongoi ũmwe wĩ nzĩanĩ, seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Maanzo e nzĩanĩ, kĩvĩla kĩĩ kyake nĩũkĩte na avika, ethĩa o tũendee na twĩoseleela o vau vala ũkwĩthĩa tũvikĩte. Na ĩndĩ atongoi, ti karibu mũno ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩnĩsĩ twĩ na ĩvinda tũtoonana, Etha ndiũvĩtya syumwa ilĩ itatũ, mbaki ndĩsĩ ta mwei ũmwe plus. Mbaki wĩ na mwei ũtavika va. Anyway, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Twambĩe naku. Thank you, thank you, Erastus. Yes. Kya mbee nĩ mũvea kwaku na kwa Mũtongoi TV. Na kwa andũ maitũ ala matũsyaĩĩsya, mashambiki maitũ ma Ĩkũmbĩ TV, I mean, ma Ĩkũmbĩ ya Siasa na ma Mũtongoi TV. Nĩmũkũlya twendane vamwe mpaka mũthya. Nĩasya mwatinda nesa na mwathaitha nesa. Kwoou tũtambye ĩmwe mpaka tũmine kĩlungu. Asante. Thank you. Aya, karibu sana Mheshimiwa Mbaki Mbaki. Ũsu nĩ mũteti kuma kaunti-inĩ ya Kitui, nĩ MCA ũnanyuvĩtwe nĩ ene nthĩ ma kũya kwa Vonza Yatta kaunti-inĩ ya Kitui, term kana term mũthelu kana regime ĩsu ĩthelile kwa myaka 5, tiw'o Mheshimiwa? Na ĩndĩ twĩ nake vaa nĩ mũteti kuma ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza. Anaũngamĩte na kyama kya UDA, nũseo ũkesa ĩthĩa nĩtwathesya nesa kwĩ ala makwona ya mbee. Nakũlya ĩndĩ mũteti ũũ nĩ wa nakũ, nĩnamũtheesye nesa. Na ĩndĩ mũndũ wĩ Doctor Muinde, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asanti, na nĩ mũvea nũndũ wa kũnthokya ĩngĩ. Na kwa ethukĩĩsya ma Mũtongoi TV na mashambiki maitũ me kũla mũĩ, nĩnamũkethya, na ndimũkethya, na ndimũthokya Ĩkũmbĩnĩ. Nĩasya noonie mashambiki mambĩie nĩmeteele mose mũsakwa. Ve shambiki tũnakomanĩie mũtaanĩ, etawa Francis Mũthiani. Anambĩa nĩ shambiki mũnene. Asante. Kwoou e vala ũĩ nĩnamũkethya, nĩnamwĩie nooka vaĩ ngũmũngotea. Nĩasya nĩ vaa nĩkalaa katĩ, ndi mũteti, kyakwa nĩ kwĩla kwa Kĩsũngũ kwĩkaa moderation ya maũndũ ma ũteti. Yes. Ĩĩ, na umo wakwa ti vaa Masakũ. Ndiumĩte vaa iĩmanĩ sya iveti. Ĩĩ, yĩthaa tũsyaĩtwe tũisĩtie iĩmanĩ sya iveti. Ti asante. Asante. Ĩĩ. Aya, ithyĩ tũsyaĩtwe tũsyaĩtye iĩmanĩ sya iveti. Nĩsĩ ndwĩsĩ vala syĩ. Lakini ithyĩ twĩsĩ vala syĩ, nĩsyo tũsyaĩtye, by the way. Ĩndĩ karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Na o tondũ naweta nĩ kana seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, ethĩa tũendee, nũndũ nzĩanĩ nũũkĩte, na ĩndĩ ũneenany'a nĩenda yu wambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe, na nakwĩa naku kũlya ĩkũlyo, ete woni, we ta wĩ mwene nthĩ, wasisya ũneenany'a ũyũ, wĩona wĩsa kumya mũthya ata? Nũndũ ndeto nĩsiendee kwĩkywa kĩla mũthenya. President William Ruto aithingĩlĩla vai ngewa ya nusu mũkate, ngewa ya maandamano ya kwananga mali ya ene nthĩ ĩsu ĩkasyokewa vaa Kenya. Atongoi ma ũlei namo nĩmaũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo. Timu ya ũneenany'a nayo nĩkũweta kana ithyĩ twĩneenany'a na wendi mũseo, wendi wa ene nthĩ, kwoou namo ateti mambe kũusya ndeto ila me nasyo. We naku ta wĩ mwene nthĩ wĩona ata? 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩle, Twitter, by the way, twĩvo Twitter, @Mũtongoi TV KE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag tũmĩa Ĩkũmbĩ ya Siasa, na nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe. Na ĩndĩ twambĩe, Mbaki Mbaki. Nende twambĩe naku, na twambĩe o vau. Na yu ndikũlya ĩ, kya masũngũ maweta, who is fooling who? Na nĩkũlyo nũndũ scenario ĩsu nanengane, wethukĩĩsye mũnini wa president kwa ngelekany'o Rigathi Gachagua. Nũkũweta ũneenani ũyũ, ndineena ta mũnini wa president. Na bethu naĩ kyathĩnĩ kĩu kya mathiko vala mũnini wa president ũnaneenea, nĩnĩsĩ nũnethukĩĩisye ĩ speech yonthe. Nĩwĩsĩ mũno andũ ma maũvoo makothaa kwosa tũmwe, nũndũ twĩ o kũelewa. Lakini ũnaĩ vo wethukĩĩsya. Na Gachagua nũnawetie ũneenany'a ũũ vai vandũ wendete. Aya, twathi ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya timu ya ũneenany'a, kwa ngelekany'o, on Friday, Kimani Ichung'wah ndanaĩ vo, ũla ũnaĩ vo nĩ mũnini wake, ũla nĩ Governor Mbarire wa Embu, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA. Nũkweta ateti, kwa ndaĩa, ambai kũekana na ngewa isu, twambe ũneenany'a. Kũwethukĩĩsya, vena double speak katika maũndũ aa meũkonia ũneenany'a. So, Mheshimiwa Mbaki Mbaki, maũndũnĩ aa, who is fooling who? Erastus, kĩndũ kya mbee, ta Kenya Kwanza, twĩ tayari kũneenany'a na opposition, team ya opposition ĩla yongosetwe nĩ Kalonzo wa Musyoka, ya Azimio. Na twĩ tayari kũneenany'a namo, Erastus, nĩ kĩndũ tũneenete mala maingĩ tũkasya, twĩ tayari kũneenea ivĩla, kwaana ivĩla kana nyusu mũkate, kana kwaana sirikali. That is very clear. Twĩĩsa kwĩthĩa na ũneenany'a wa nyusu mũkate, Na ona twĩ assume, ona Raila akyasya ndekwenda nyusu mũkate kana maikwenda handshake. Ithyĩ nĩtwĩsĩ Raila kĩla ũkwenda. Nũndũ Raila ti mũeni. Raila ndanauma ĩtunĩ, ndanauma mũingo. Raila atũaa Kenya, na nĩtwĩsĩ Raila nũũ. Na nĩtwĩsĩ ũndũ wĩkaa after every elections. Kwoou nĩtwĩsĩ kĩla Raila ũkwenda. Okay. Na ĩla ũkwĩw'a the deputy president, Honorable Rigathi Gachagua, akyasya kana nĩwĩsĩ nesa vai kĩndũ kĩuma ũneenanĩanĩ ũũ. Easya nĩ kwĩthĩa nĩwĩsĩ Raila eenda kyaũ katika ũneenany'a. Nĩasya ũũ ti ũneenany'a wa mbee. Yes. Kwaĩ ũla waĩ wa mbee wasambaratika. Na Erastus, problem kana thĩna wa Azimio, meenda kũka mesanĩ tayari mena decision ĩla mekĩte mo. Makasya taĩ mokwata kĩ. Mena ũtwi woo. Mena ũtwi woo tayari. Mo meenda kwaĩwa silikalĩ. Na mokĩte ũu. Na mooka mena ũtwi woo, na ũkĩthĩa vai vata then wa kwĩkala nthĩ kũneenanĩsya kĩndũ ateri mavangĩte. Maĩlĩte o kũkĩla maketa media, makasya ithyĩ tũvangie no tũnengiwe silikalĩ, you know, ministry siana ũndũ ũna, ũla mavangĩte, nũndũ nĩmavangĩte. Ĩndĩ Erastus, nenda ũtavya mwene nthĩ na andũ maitũ ala matwĩthukĩĩsye, vayĩsa kwĩthĩa vena kĩndũ kĩtawa nyusu mũkate. No ketha tũkakũnaa kura na twamina ũkũna kura, ũla wasindwa woka namba ilĩ, ayũka aĩtye nusu mũkate ayaĩwa silikalĩ. Vaithĩa then ve vata wa kwananga mbesa sya mwene nthĩ tũithi elections. Twaĩlĩte o kwĩkala nthĩ tũkasya twasisya, ũũ nũtonya kũka namba ĩmwe, no akoka ilĩ. No inengwe kĩla ũkũnengwe, no, na tũisũvĩa mbesa sya mwene nthĩ. Lakini katiba kaitũ nĩkatũnengete jukumu ya kũsakũa atongoi. Na katiba kaitũ nĩko kanatumie tĩkũna kura, na nĩtĩkũnaa kura, na William Ruto asakũa ta president wa Kenya. Kwoou vai issue ya kĩndũ kĩkwĩtwa nyusu mũkate, na nyie nĩũkũtavya nesa, kĩĩ ũkwona deputy president aineena, even Kimani Ichung'wah, the leader of majority, mheshimiwa. Yes. It is very true. Vai vandũ ũneenany'a wĩthi. Ũneenany'a ũno wĩsambaratika ta ũla ũngĩ wambĩĩte. Na ũtanamba ũthi vaasa mũno, ethĩwa vai vandũ wĩthi na ũyambĩĩa waisye nĩmwĩyũmbanĩtye kũtwaĩsya ũneenany'a, nĩ waki? Ethĩwa vai vandũ ũthi. As Kenya Kwanza, ti kwenda kwoneka ta tĩte tayari kana tĩte ready for dialogue. Ti kwenda kwoneka ta tĩto cooperate in the dialogue. Nĩtwĩtĩkĩlĩte twĩthukĩĩsye. In fact, ithyĩ twĩasya kĩla kĩũneenewa katika this committee ya five members na five members ma from each side, kĩkiwe live TV-nĩ. Nĩ kana ene nthĩ mamanye andũ aa metasya kyaũ. Atharanĩ, methukĩĩsye ene nthĩ methĩe andũ ti aa makwete kwasya maikwenda handshake, lakini measya matwĩlwe silikalĩ. Nũndũ kyu nĩkyo mekwenda, Erastus. In fact, ngakũlw'a yu, nasya andũ ano mekiwe live, nĩ kana mwene nthĩ yu, andũ ala makũnaa kura, mone Raila nũũ in real colors, na maimanya Kalonzo nũũ. Na yu, mheshimiwa, nĩ kana tũminane naku ĩ. Yes. Nũkwasya Azimio meenda handshake, na nĩkwatya mheshimiwa Maanzo nũkũvika mĩtũkĩ, tũtanamba ũthi mũno. Namo measya maikwenda. Nĩkĩ mũthingĩlĩĩla? Erastus, etha na isi ndienda kĩndũ, yasya nĩngwenda nĩkĩ? Erastus, tafadhali. Nenda ũkũtũnga ĩtina nĩ kana ngũlilikanie Raila. Raila ĩvinda ya Moi, ĩla wanjaribie ũvĩndũa silikalĩ, nĩkweethĩiwe kwĩna ikw'ũ mbingĩ mũno vyũ, na andũ nĩmakwie aingĩ mũno vyũ 1982. Nũndũ wa Raila aivĩndũa silikalĩ. 1997, ĩla Raila wookie asindwa nĩ Kibaki, nĩ nani, nĩ Moi. Nĩ Moi. Aetie furugu, athokoanie maũndũ. Ũndũ ũkwona ayĩkania, ekanisiwe exactly. Na yalasimĩka peekwe ĩla yeetiwe merger. Ĩvinda yu, the late Honorable Saitoti nĩwe waĩ vice president. Ĩla Raila wookie meeka merger, atw'ĩkĩthw'a minister katika serikali ya Moi. This is Raila for you. Yu nĩ Raila yu ngwete kũlilikania nĩ mũndũ wa mũthemba mwaũ. Meka merger ĩsu, mamĩte cooperation, alika silikalĩnĩ ya Moi ya KANU, ananganie KANU, KANU yathela. Ananganie KANU. 2002, ooka akwatana na Kibaki. Kibaki osa kĩvĩla. Tĩivika 2007, newe matetheanĩsye na Kibaki kwosa serikali kuma vala ve Moi, nũndũ Moi okĩte akaete Uhuru wa Kenyatta tawe preferred candidate wa KANU. Mavalũka. Na Kibaki oosa kĩvĩla, tĩivika 2007, Raila aĩ amũkolile pyũ. Weethĩa we nĩwe ũkwona aĩlĩte ũtongoesya nthĩ. 2007, ooka meka ũndũ meekie. Kibaki aapishwa, Raila, vurugu kwa vwanwa vyũ. Na andũ aingĩ mũno makw'a vyũ, mpaka Kofi Annan, the late Kofi Annan, alikĩlĩĩla, ataanania andũ ano, na vau katĩkatĩ, Kalonzo avatw'ĩkĩa vice president, Raila oosa kĩvĩla kya prime minister. Oosa kĩvĩla kya prime minister, eea Kalonzo, we wĩ vaa nthĩ, nyie nĩ co-principal. Nĩ level ya president. Kalonzo atw'ĩka irrelevant. Weethĩa mũtumĩa ũsu nĩwe kusema, na ambĩĩa ũteta bado. Oh, vai choo, vai carpet, ndinaetewe. You know, complaints tupu. 2013, Uhuru wa Kenyatta avĩta, kethĩa nĩwasilekie vanini, bado mzee nĩwaleete. Nĩwaleile, aleaa kĩla election, asya elections isu nĩ null and void syonthe. 2017, avalũka ĩngĩ. Asya election isu nĩ null and void. Batw'ĩka masyoke election, atwĩa tikanyw'e yĩia, tiche SIM card ĩtheka, sijui nini, eetwe woka. Handshake, alika silikalĩnĩ. I mean, yani, 2022, 2022 tiyo ii. Raila enda handshake. Vai kĩndũ kĩngĩ Raila ũkwenda. Ona syana nĩsyĩsĩ. Kana na ũvoo wa andũ anene. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ Raila Odinga. Okay. Raila enda handshake, but ndetasya handshake directly. Okay. Etasya handshake through violence, through looting, through killing. Andũ makyũawa nĩ kana wĩthĩe nĩvethĩa na ĩla public outcry. Na Raila akwata kĩla ũkwenda, aikilya. Nĩtũũkĩte vau, vau wa kũkwata, nũndũ nĩneewie kwa wetwa vandũ. Nĩtũũka vo. Doctor Mwinde, o twende neetela Senator Maanzo. Twĩ vau vu twambĩĩa. Nĩweew'a ũndũ nambĩĩisye, na nĩweew'a ũndũ mheshimiwa vaa weethĩwa aineena ĩũlũ wa kĩu. Mũno tũkothaa kwosa mawoni ma ateti elĩ, na yu ũmwe ndanamba ũvika, lakini nũndũ ndevo, tũũka kwaku ĩmwe kwa ĩmwe. Doctor Mwinde, who is fooling who? Nĩkũlya ĩkũlyo ĩsu na Kĩsũngũ. Nĩasya kwa ngalĩko syelĩ sya Kenya Kwanza na Azimio. Kwĩanana ũndũ yu nzeve yĩendete, nĩ kweli kana vai mũndũ wĩsĩ twĩneenesya kyaũ. Yes. Na nĩasya ala masomie, na kau mĩnemboweta syonthe, lakini nĩasya no inaumĩlile imwe media. Ala masisye ila syĩndũ itano measya meũneenanĩsya. Nĩ ila kwa kĩthyomo kĩngĩ ila twĩka analysis. Tũtonya kwasya nĩ hot air. Syĩndũ syonthe ila ũneewie iwetwa kũndũ, ila sya Azimio maetete, ila sya Kenya Kwanza maetete, inatũngĩiwe syonthe, na syekwa ila twasyaa ũkethĩa nĩ point ĩmwe yĩna point mbingĩ. Na ĩla ũĩka analysis na ĩla mũũneenany'a, ta yu ĩla mwĩka syĩndũ sya negotiation, weethĩa agenda mbaamu mũno, ĩte na specific, ĩte na kĩndũ kĩmwe tũkwasya kĩkyo tũũneenanĩsya. Imina ya vai kĩndũ kĩendee. Okay. Kwoou wasisya point ila itano syumĩlile, ketha nĩsyo maiw'anie, ila tũneew'a atĩ isyo mewie ũneenanĩsya. Ketha ĩsu nĩyo agenda ĩla mewie ũneenanĩsya. Nĩ w'o ki kana vai mũndũ wĩsĩ twĩneenanĩsya kyaũ. Nĩasya, kwa ala methĩĩtwe maiatĩĩa story ithi na ngusanĩsyo ithi, ti ta ve mũndũ wĩsĩ yo thĩna ũla wĩkw'o nĩ mwaũ, ũla twĩtha twĩneenanĩsya. Na yu kwĩw'a twĩasya, wasyoka, wasisya katika ũsakũani, kĩ mĩao, ũsakũani wathelile. Kwoou yu ũkakũlw'a kĩla kĩũkusanĩw'a ĩ kyaũ, vai mũndũ wĩ sure nĩ kyaũ. Nasya wasisya point isu si itano. Vai kĩndũ kĩnesa kwĩthonwa. Ĩla Mũkamba wasya kwĩthonwa, kĩkaũngama ũkethĩa kĩkyo kĩũneenanĩw'a. Mũisyo wa kwĩthĩwa vate ũndũ wĩthonoete nĩ kana nĩkyona kwĩ ngusanĩsyo ngalĩko syelĩ. Nũndũ vai ũndũ ũnaũngama ũu ũkasya ũũ nĩw'o tũũneenanĩsya. Lakini ĩla twĩka syĩndũ sya negotiation, Yes. Nĩla twĩka ila syĩtawa team formation. Ve stages sya team formation. Kwoou ona ethĩwa mesĩkala nthĩ maneenanĩsye, no nginya mesĩle ĩla process ya team formation. Ya mbee yĩthaa yĩ ĩla kwambĩanĩa na ĩla twĩtaa suspicion. Ũkethĩa mũkwete ũteana. Ya kelĩ nĩla twĩtaa storming. Yu nona maikũlany'a. Ĩyo yĩtawa storming. Nĩ kenda yu mũila norming. Norming nĩ mwambĩĩsye kũsyokeanĩa. Kwoou isu nĩ stage ĩmwe ya ĩla twĩtaa team formation. Okay. Nũndũ ngalĩko ii syelĩ syumĩte, syĩna mawoni tofauti ma ũteti. Kwoou no nginya wĩthĩwe nĩ ve ngusanĩsyo na ngayanio. Lakini tũsyaisye kĩla kĩeleĩte kũi mbee. Nĩese twasisya point ila syumie vu. Twaenda ĩla mwelekeo wa BBI. Nĩasya, wasisya point isu si itano na syĩndũ ila syumĩlilw'e vu. Twaelekela ũla mwelekeo wa BBI weethĩa kĩla mũndũ enda kwĩkĩa kĩla kĩndũ kyonthe vu. Okay. Na kĩkaete makũlyo amwe maito. Ta yu wasisya, kĩndũ kĩmwe kyumĩlile vu kĩũngamie vyũ nĩ kĩvĩla kya opposition. Yes. Ona kau nĩtwĩthĩa tũyasya nĩ pengine nĩtũkwenda kĩvĩla kya opposition. Lakini wasya, Kenya Kwanza kĩla maetie vu, meenda kĩvĩla kya cabinet secretary. Prime cabinet Prime secretary. Cabinet secretary, kĩtw'ĩkĩthw'e ta constitutional. Kĩmĩo kĩmĩao. Kĩkĩo kĩmĩao. Kwoou wasisya yu, amwe masya twenda opposition ũlike. Ona kau Kenya Kwanza noyo kwasya nĩ kwenda opposition. Yeah, yeah. Lakini wonany'a manenganie carrot yo. Masya, ketha tũmũnenga kĩ, naitũ tũnengei kĩ. Mũisyo wa point ĩsu nĩ kyaũ? Nũndũ yu tũkwete kũvĩndũa katiba, tũseũvĩsye andũ ivĩla. Na twĩvĩndũa katiba, twĩna mũndũ in mind. Ĩla mwĩka katiba, katiba kaĩte kwĩkwa, kaĩla mũvĩndũa mĩao na mĩao mĩnene ta wa katiba. Mwaĩte ũvĩndũa katiba mwĩna mũndũ in mind. Nũndũ ala maatĩĩe o kĩla kĩendee na kyumwanĩ kĩĩ Kenya Kwanza yĩ Western. Nĩmwĩsĩ kĩvĩla kĩĩ kya Prime Cabinet Secretary kĩkeetha kĩ vata mũno mwaka wa 2027. Nũndũ etha Riggy G nũkwĩkala, nĩsya senator wa Vihiga, asya Kĩĩmanĩ. Yes. Ketha Kĩĩmanĩ nĩmo meũtiwa na deputy president. Yeah. No nginya yu Mũsumbĩ Ruto asisye akanengane kyaũ Western na Nyanza. Kũu nĩkyo na yu masukumĩie kĩvĩla kĩĩ kya Prime Cabinet Secretary kĩtw'ĩke constitutional. Okay. Lakini meyũkĩtie kĩtw'ĩke constitutional nũndũ wa elections ya 2027. Kũneenany'a ũyũ nĩ wa andũ kwĩvanga. Andũ kwĩvanga. Nũndũ wa ũsakũani. Ĩĩ, nũndũ yu asya syĩndũ isu syũkĩte. Ve kĩndũ kĩngĩ kyumĩlilw'e vu, pengine ndĩsĩ ũndũ kĩu kĩ katiba. Nũndũ CDF na NGAAF na Ward Fund. Na Senate Oversight Fund. Ĩĩ, isu nĩsyumĩlilw'e vyũ, sitw'ĩkĩthw'e constitutional. Okay? Kũu maisye meenda yu syambatw'e, itw'ĩkĩthw'e constitutional. Lakini ĩla ngwasya twaatĩĩla route ya BBI, nũndũ ĩkũlyo yĩĩ ya CDF nĩyasililwe nĩ Supreme Court. Na ũtwi wa Supreme Court waĩ tũtanamba kũna kula ũu. Nĩkyo andũ aingĩ mataatĩĩa, nũndũ ũtwi ũũ wookie ĩvinda ya siasa, ĩvinda ya campaign, ĩla campaign syaĩ, ĩla twasyaa syaĩ mwaki vyũ. Lakini ũtwi ũsu wa koti, na ala masomie, na ala maatĩĩaa mĩao maende makasome. Koti yaisye CDF nĩ conflict of interest. Na ĩmaisye very clearly, ona kethĩwa role ya MP kana mũyumbe, mũndũ mũnyuve, nĩ superficial. Superficial nĩ kwasya, ona etha nde ila involved, ila masya, nde nthĩnĩ. Ona etha role yake nĩ ila ĩkwoneka yĩ vaa yote ĩte na ũito mũnene. Supreme Court nĩyaisye ĩsu nĩ conflict of interest. Okay, okay. Kwoou yu ĩla ĩkũetwa kwa ĩkũlyo yĩĩ, ĩla ĩkũlikanw'a na ũneenany'a ũyũ, yĩtha yĩ already yĩ ona challenge. Nũndũ challenge kĩĩ nĩkyatuiwe nĩ Supreme Court. All right, all right. Kwoou yĩ mean either Supreme Court ĩkaenda ĩ revise decision yayo. Nũndũ already metha me set up. Nũndũ already ve court ruling. Okay. Ya koti ũla mũnene. Asante. Nĩ mũvea Mũinde. Senator, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ nĩnatavya mũsyaĩĩsya kana wĩ o nzĩanĩ ũkĩte, na ĩndĩ nĩwavika. Mwanya ti waku. Wamba ũtumũsya mbaĩ. Nĩ pole mũno nũndũ wa mũkwatanu na kwa kũseleangwa. Nenda kwasya kana nĩneethukĩĩsya o kĩla kĩendee na mũno mũno kĩndũ kĩla yu kĩ ĩũlũ. Nĩ ũvoo ũũ wa ũneenany'a. Na wasisya ũneenany'a ũsu, syĩndũ ila syonthe isu syĩ mesanĩ no syĩndũ ila inaĩ katika BBI. Kwoou no BBI yatũngĩlwa mũomo ĩtina. Nenda kwasya kana mbee kĩvĩla kya cabinet prime, nũndũ wa system ya katiba ĩla twĩ nayo, nĩ unconstitutional. Kwoou saa ii, mũndũ ũkwĩtwa Musalia Mudavadi nĩ ghost worker. Yaani ethũkũma na aĩvwa mũsaala, mataatĩĩwe mĩao. Nayo silikalĩ ĩno ĩkũnaa syĩndũ, ve syĩndũ mbingĩ syĩsĩlĩtw'e katika presidential order, siũvĩndũa katiba. Ũvoo wa CDF nĩwawetiwe ũtavĩndũĩte katiba, ndũvĩndũĩkya. Ũvoo wa silikalĩ kwasya tĩenda ũvinzani, tĩseũvye ovisi wa ũvinzani. Ovisi ũsu, Mheshimiwa Ruto nĩwe ũkwĩte kwĩseũvĩsya ũndũ mũthenya ũmwe wĩyĩthĩĩla katika ũvinzani, wĩthĩe ona ovisi ũtonya kwĩkala. Kwoou asisya tũsyokie o vala tũnatũaa. Ethwa nĩ kũkova mbesa, kũi mũndũ ũkovete yu, kwĩ Ruto na Rigathi makilĩtye. Ethwa nĩ ũtũmĩi wa mbesa naĩ sya silikalĩ, vai vandũ mbesa ndũmĩe naĩ mũno ta ĩvindanĩ yĩĩ, ona kwĩ ĩvinda ĩla ya Uhuru wa Kenyatta. Na kĩla kĩendeesya, ona wasisya kĩĩ kĩendee Western, mũsumbĩ kũtinda atũũĩte kĩla vandũ. Vai wĩa ũkwetye akwenda kũkũna campaign. Aendeesye na campaign, na ndaaũngamya campaign, kuma ĩla ĩngĩ yathela. Aendeesye na campaign. Kwondũ wa ũu, nũseo Mũkenya akasisya maũndũ aa, na koti yu nĩ mbole vinya mũno. Ũkethĩa yu syĩndũ ta isu, yu ta yu meũka ũseũvya kĩndũ kĩvyawa BBI, katika ya mwiso. Na ũkaĩthwa yĩ bill, nĩyĩtwe parliament. Na menenganĩte kĩvĩla kĩĩ kya opposition vile vile, na kenda na opposition na ma MP mayo metĩkĩle makũne nũndũ serikali ĩĩ yoka ndĩvĩtũkĩthya mwĩao wa kĩkatiba. Ndĩna two thirds. Kwoou vai mwĩao wa kĩkatiba ũvĩtũkĩthya. Na kwa katiba, syĩndũ imwe ivĩtũkĩthw'a nĩ mbunge. Yes. Kĩvĩla kya cabinet prime minister. Cabinet secretary. Kana mwĩte prime minister, kana prime cabinet secretary. Ndũvĩtũkĩthya ũtaendete referendum. Syĩndũ isu syonthe mekwenda mbingĩ iĩkĩka. Ona leader of opposition ndũete ũtatũngĩte ĩngĩ kwa ene nthĩ. Okay, mheshimiwa, tũnambĩĩsye ovu. Na yu maũndũ asu waelesya onthe, ve na vata wa ũneenany'a ũendee? Ũneenany'a yu nĩwĩsĩ ũsukumĩwe nĩ serikali. Oh, nĩyo kwenda ũneenany'a mũnango, ona kwĩ ũvinzani. Ĩsukumĩwe, ũneenany'a yu ĩsukumĩwe mũno. Ĩla ũtanae ũnavika mheshimiwa Mbaki, Mbaki aisye kana Azimio nĩo mekwendaa, na nĩ Raila ũkwĩtya handshake. Na etasya na nzĩa mbingĩ, wanangĩko wa mali, maandamano. Raila nĩwĩsĩ nũwetete kinaki, na nũnawetie oneyo kana tũikwenda nusu mũkate, onakwa ndikũmyendany'a. Wĩthi ũlika silikalĩnĩ mũaane kyaũ? Vai kĩndũ tũkwenda kũaana na silikalĩ wa Ruto. Vai ũndũ mũthi kũaana syĩndũ na ing'ei. Mwaĩlĩte ũthĩnany'a mũno, vai kĩndũ mwĩsa kũaana na silikalĩ woo ya kwoou. Nake keka Ruto na Rigathi mainethi ũpinzani, maisumbĩka. Aya, waatĩĩa mũno mũno ũneeni ũla ũneenwa nĩ Rigathi, na mũno mũno oka vaa Ũkamba na oka Ũkamba nũkwenda kũumanga, nũkwenda kũumanga Akamba mũno. Kĩla ĩvinda oka nĩwaisye Akamba tũkula twoo tũi maana. Na vai mũndũ waĩlĩte ũtinda aithĩnany'a na Akamba, na oka Ũkamba nĩ matusi. Wethukĩĩsya Rigathi na wethukĩĩsya timu ĩĩ yonthe, nũkwona vena ũnyaĩĩkanu, nokethĩa andũ monthe ona asu ma serikali ĩsu maiũneenaa wasya ũmwe. Kwoou serikali ya mũthemba ũsu, nĩtwawetie na twaweta, tũikũmyenda. Mheshimiwa, ũtanamba ũthi mũno, mũtekwenda serikali. Tikwenda ũlika serikalini ĩsu. DP Gachagua ĩla ũnaĩ vaa Ũkamba, nũnaisye kana ũneenany'a vai vandũ wĩsa ũthi. Na ĩndĩ twathi vaa nthĩnĩ wa ĩmesa ya ũneenany'a, gavana wa Embu Cecily Mbarire na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ala matongoesye ũneenany'a ũsu, nũndũ Kimani Ichung'wah ndanaĩ vo Wakatano. Maenda ateti maeke kũneenea maũndũ aa ma ũneenany'a. Wethukĩĩsya Gachagua ngalĩko ĩĩ na atongoi ala angĩ nĩmekwasya maikwenda ũneenany'a akina Ndindi Nyoro. Kĩu kĩonany'a ata? Mawasya elĩ kuma ngalĩko ĩmwe. Nĩwĩsĩ mũndũ ũla wĩ ngavana wa Embu, Mbarire nĩ mũndũ focused mũno. Na yu nĩwe watw'ĩkĩkie co-chair na Mheshimiwa Kalonzo. Na ũsu nĩwe ũkwete kwosa ũvoo kuma vala ve mũsumbĩ. Wasisya venthĩtwe ũvĩtũkanu wa maũndũ maingĩ mũno katika Rigathi na Ruto. Na wasisya Ruto nĩwatw'ĩkie mũvungwa wa Rigathi na Ekũyũ kana andũ ma kĩĩmanĩ. Nĩ mũvungwa woo, akĩlĩte kwovanw'a moko na maaũ na syĩndũ syonthe ila ũkwĩka eĩka ena mathĩna. Kwondũ wa ũu, kĩendee ũu kĩendee ndatĩka ya mwiso wĩtĩkĩle kana ũlee nũndũ wa syĩndũ ii mo ene meũsyenda. Nũndũ ve syĩndũ meenda mũno na nĩmo silikalĩ. Ũneenany'a nĩmeũwenda manyaĩĩkene. Okay. Nĩmeũwenda manyaĩĩkene. Ve syĩndũ ũna Mheshimiwa Ruto ũkwenda, nũndũ nĩwĩsĩ itevo, ndatwaĩĩsya serikali. Nĩwĩsĩ atena kĩvĩla kĩĩ kya Prime Minister. Ĩkethwa yĩ vinya mũno kũmbany'a andũ. Nũndũ, okay, katika mbaĩ ya Luya kana Akamba, no mpaka athane kĩvĩla, asye kĩvĩla kya Prime Minister kĩvo. Ũndũ wa ũyu, wasisya ve syĩndũ Mheshimiwa Ruto, okay, ũkwenda. Okay. Lakini nũndũ nake we Rigathi na timu wake, ũla now'o wĩ Mbaki Mbaki, mo measya Raila, mekĩa Raila, mekĩa Raila mana. Mekĩa Raila mana. Weka nesa, nalikana Mheshimiwa Raila, kana mekala makĩĩte Raila na Rigathi, mũmenete. Kidogo, Mheshimiwa Rigathi me mathikonĩ kwa Nyandarua. Nũnatavisye Mheshimiwa Raila, "We fear you." Nũndũ waleka silikalĩnĩ itũ, ũkakwananga ũndũ wanangie. We fear you. Kĩla kĩũmeũkĩa nĩkyo kĩũmaya, mekũma, okay, melĩka. Aya, maikũma melĩka, asante. Nĩ mũvea mũno, ũsu nĩ senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Nĩmũnengie mwanya atũmũsye mbaĩ ya Mũkamba, na we alika ũyũ mwalikĩte ũneenanĩanĩ, lakini tyo sawa nengĩ twĩavika o vandũ. Mheshimiwa Mbaki Mbaki, yes, yes, twĩ kwaku ĩngĩ, na ĩndĩ nona ũtũlĩte o nesa, watũlĩa, o womĩĩsya mpaka atongoi asu mamina ũneena. Ve vandũ ũtielile. Ũyosela vala Mheshimiwa Maanzo watiela, lakini ve vandũ we mwene ũtielile. Va kũsamĩthw'a kĩndũ. Mheshimiwa Gachagua nũnawetie kana Raila, na anawetie vaa Ũkamba, Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto nĩmanakomanie Mombasa, na anatavasya Akamba kana Kalonzo wenyu ndanaĩvo. Asu nĩmanakomanie maminana. Kwoou Mheshimiwa Raila nĩmaminanie. Na ĩndĩ Mheshimiwa Raila nake okasye, "Nilipatana na Ruto wapi?" Kwoou wesa ĩthĩa Gachagua nũkũweta, na Gachagua nĩ deputy president, eh? Nĩwe second in command, na nũkũneena kĩndũ kya mũthemba ũsu. Andũ aingĩ mesilya kana Mheshimiwa Gachagua ndaneena kĩndũ ũtesĩ. Nĩ ta ve deal ya stoikiwe kati ya President Ruto na Mheshimiwa Raila. Nĩvatonyeka vakethĩwa Mheshimiwa Raila aminanie na Mheshimiwa Ruto ũndũ Gachagua ũkũwetaa, na atunĩw'a ona nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, wesa ĩthĩa, nũndũ wethukĩĩsya Gachagua ũndũ ũnaneena, nĩ kana Mheshimiwa Raila ũnaendia eneenea na we na mũsyĩ wake, anatavasya Akamba kana mwana wenyu Kalonzo ndanaĩvo nthĩnĩ wa ĩkomano ĩsu. Erastus, ũw'o wa ũyu nĩw'o. Raila nĩwakomanie na president. Na akomanie na president ĩla president ũnaĩ Mombasa, 5 working days. Ĩla wookie ũminĩa shughuli syake Ukunda kanisani, Ukunda Showground. Katika harakati ya nini, syathĩ ila ũnakũnie Mombasa, nĩwakomanie na Raila Odinga. Kĩla maneenie, nĩ ndikwĩa ningĩ, ndiĩsĩ maneenie kyaũ. That's one. Na karibu Mheshimiwa Senator. Ĩndĩ ve kĩndũ ngwenda kũkosoa waneena vaa. Issue ya Prime Cabinet Secretary. President a nominate Prime Cabinet Secretary atwaie National Assembly for approval, for vetting and approval. Mbunge ĩsu nĩyo Mheshimiwa Maanzo wĩkalaa. Na Mheshimiwa wakweta ũtwĩa, ũsu nĩ ghost. Worker. Nĩ ghost worker. Na we mwene ekalaa mbungenĩ ĩla aetwe National Assembly. Ya approve. Ekamine. So, wamba ũkĩkĩlya Mheshimiwa ningĩ na no waneena ngilĩtye, ĩla ũkengana. Akengana ngilĩtye na ndũkwenda ngĩtavya andũ kweli. So, you, akwa Mheshimiwa Maanzo e MP wa vala umĩtwe, na ethĩa ndekalaa National Assembly. Kwoou MP wake nĩwe waĩlĩte ũmũsyokea amũkũlye, we wa approve ata mũndũ ghost? Nũndũ ene nthĩ masakuĩte members of parliament mathi makũne wĩa ta ũsu wa approvals na vetting sya members of, I mean, of the executive. So saa ingĩ tĩekei kũnenge ene nthĩ ũvũngũ. Okay. Taemwa nĩ wĩa vaya mbunge, tĩtavye ene nthĩ vaa wĩa nĩweka ata. Wĩa vaa nĩwaemaa nĩ ta approve ghost. Ĩwa mũsala wenyu. Tĩwa nake, nũndũ wa kwĩtha mbunge wĩa wayo nĩ mwotene. Wĩa wa mbunge nĩ kwĩka vetting na kũ approve nominees ma president kana ma executive. So kwasya nĩ ghost, kau nye nĩngũleana nako nũndũ nĩmo ene. Ayumbe nĩmo ma approvĩte ovisi ũsu, na nĩmekwa approve. Na imayasya nĩ ghost na mayĩkala nthĩ yĩngĩ maya approve budget ya ovisi wĩva? Ya ovisi ũsu. I mean, ve syĩndũ imwe teka ũtinda tũikengana. Okay. Number two, ĩla ũkwĩw'a silikalĩ yĩtw'ĩka maikwenda ũlika silikalĩnĩ, Azimio ĩ ndĩkwenda ũlika silikalĩnĩ, Erastus naũtavya nesa nakwĩa ĩ, ndwĩsĩ maybe atongoi maitũ ano mokamba ma ma Wiper me a Kalonzo, labda mo maikwenda ũlika. Maikwenda ũlika silikalĩ, nũndũ mo mayaalika silikalĩ. Nĩwĩsĩ ndwĩsa enda kĩndũ ũtakĩsĩ nĩ kya mũthemba. Vai suo ũmwe maĩsa, twaĩsa ĩthĩa silikalĩnĩ, ũndũ Mũkamba ũtongoetye. Mheshimiwa Kalonzo aĩ vice president. Ũkweli wa ũtamu wa silikalĩ ĩmwe. Aĩ vice president ĩvila na aĩ minister kwa ĩvinda yasa. Aĩ vice president, Raila e co-principal wa Kibaki. Na Raila ve suo ũmwe watavisye Kalonzo amwĩa, "Nyie level yakwa, namina ũkũtavisya vaa, level yakwa nĩ ya president." Nĩanene na kyaũ? Na President Kibaki. We yu we wĩ ũkũũya. Nĩwamũtavisye. So, ithyĩ yu ta mbaĩ yu, pei tĩyaĩsosa mũyo wa silikalĩ tĩkona ũla ũndũ silikalĩ yĩkaa andũ. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona nini, amayasya, "Ithyĩ tĩkwenda silikalĩ, tĩkwenda kwĩkala silikalĩ." Nĩ nũndũ ndwĩsĩ nĩ kyaũ. Kĩndũ ũtakĩsĩ kĩ ũsumbĩ wa ngoo. Na Raila mbona nũkwasya ũu na nĩwamĩkalile? Ai, Raila nĩwĩsĩ nũkwasya ũu na we nĩwĩsĩ kĩla ũkwenda nĩ kyaũ. Raila ndakaa kũtavya direct. Raila ndaneenaa direct. Wewe Raila akwĩa nĩenda kĩndũ kĩama na yu ndeũkyenda. And that's Raila. Kũu ndaenda ngalama ya mĩkalĩle ĩtheea. Na nĩũtavya Raila ndakũnaa maandamano nũndũ wa ngalama ya mĩkalĩle. Maandamano ala makũnawa nĩ Raila, makũnawa nĩ Raila nĩ kana ma destabilize silikalĩ. Wĩse kwĩthĩa nĩweetwa, wenda ata, kata kĩ, kata kĩ, kilya. Oyu nĩũkũlya Raila akilĩtw'e ũu nĩ kyaũ matukũ asu? Ĩyo nũneenie na asya, ũneenany'a ũyũ wathi ũndũ ũũthi, nĩmaũsyoka ĩngĩ kũla kwĩ ene nthĩ, na akũlya ene nthĩ kana makayumĩlya kũmaanisha nĩvatonya kũka maandamano, kethĩwa ũneenany'a ũyũ nũũvũnya ngũka. Maandamano ĩ, maũngamiw'e ĩ kyaũ? Maũngamiw'e ĩ Mũtwĩ waolekile? Syo ila saii syoosanaw'a ĩ? Syaendie. You know, hapana. You know, Erastus, come on. Okay, okay. Asante, mheshimiwa. Na ĩndĩ, nĩona Mũinde, wĩenda ũselela vo. Ve point ngwenda kwosa vu itanamba kũla, twinananĩsya vu. Yes. Nĩasya, ĩla tũkwĩw'a either Deputy President Riggy G, na pengine andũ angĩ ma Kenya Kwanza, maitiana na mũsumbĩ, ũndũ saa ingĩ ũkethĩa timu ya mũsumbĩ kana ala me katika nzamanĩ mekũneena. Pe kĩthyomo kya silikalĩ kĩthaa kĩ kĩito. Na nĩasya ala maatĩĩe silikalĩ wa Kenya kuma ĩvinda ya Kenyatta. No wĩthe wĩ silikalĩ, lakini ndwĩ silikalĩ. Nĩasya, Ruto nũnekalile ĩvinda e silikalĩ, lakini nde silikalĩ. Ũkethĩa kwĩ syĩndũ iũneenanw'a, walĩte kwĩtha wĩ mesanĩ ĩsu, lakini ndwĩkw'o. Kana syĩndũ syĩkwĩkwa. No wenda ũkethĩa Raila na Ruto makomanie. Lakini no wenda ũkethĩa Riggy G ndesĩ makomanie na maisye ata. Nũkwona? O tondũ Raila waendie kũkethania na Kenyatta, weethĩa Ruto ndesĩ, nĩwe deputy president. Kwoou ĩla wĩ silikalĩnĩ, silikalĩ sitũ na siasa sitũ siũkola mwingĩ mũno. Kwoou no wĩthĩwe wĩ silikalĩnĩ, lakini wĩthĩwa ũkĩte kumangwa. Okay. Lakini kĩvĩla ĩnakyo. Kana maũndũ meĩkwa ĩtina waku, ũtesĩ kana mũongonĩ waku. Kwoou kĩndũ kĩu nĩ kĩmwe kya siasa sitũ. Kwoou ndũkese kwĩthĩwa tũisaanĩw'a nĩkĩ ũkwona ve na ndeto mbingĩ. Nũndũ no kĩthĩwa syĩndũ imwe iyĩkwa, ũkethĩa ve andũ amwe me o Kenya Kwanza, me o silikalĩ, lakini maisyĩsĩ. Lakini nĩsyĩkĩtwe. Lakini yu ndiete o mwĩthukĩĩsya kwa kĩla twĩtaa negotiations. Nũndũ vaa mesa ĩno nĩ ya negotiation. Yeah, yeah. No nginya tũkasisya ĩtina ĩla twaĩ na structured negotiation ta ĩno. Na nĩasya nĩla yaĩ ya 2007 post-election violence. Nĩasya timu ila syakusanasya, nĩasya ĩsu ĩvinda yu yaĩ ya Chungwa, ODM, coalition ya ODM na ĩno ya PNU. Yeah. Nĩmanominĩtĩie o andũ maĩ kĩtumi mekale mesanĩ ĩsu. Na ala malilikanaa nesa, Kofi Annan nĩwathũkũmie na timu isu vandũ va syumwa karibu itatũ. Na weethĩa vai breakthrough. Nũndũ mekilwe mekala mesanĩ, makeweka tũka consult principal. Na nĩasya ya mwiso masya nĩ ta maĩ kĩlanguni, ndisĩ meeting isu yaiva, nũndũ vandũ mevithanĩtye maĩ kĩlanguni. Amatiie vu, na athi eta Raila na Kibaki. Na ekalaa moe lĩu. Na vaithela ĩsaa yĩmwe, maumaala makethania. Kwoou kĩla ngwasya nĩ kyaũ? Tũsisye katika Azimio na Kenya Kwanza principles now. Katika Azimio principle nĩ syĩndũ kĩla tũmĩaa nĩ Raila. Yes. Katika Kenya Kwanza principle nĩ Ruto. Kwoou no kũeka andũ moo makakusany'a, kana andũ moo makethĩa mekusanĩsye syĩndũ matekũelewa. Lakini mayĩsa kũamũka syũa makasya, "Kĩĩ kyo tweew'ana." Mayĩw'ana mo ene. Ĩĩ, na katika negotiation, kĩu kĩ vata mũno. Hasa negotiation sya siasa. Kwoou no kwona timu ikekala ikakusania, ikakusania, namo mayĩsa kũkomana ĩsaa yĩmwe. Na maimina. Na ithela. Asante. Mheshimiwa Maanzo, tuo vau kwa kũkomana, Rigathi Gachagua nũnawetie kĩu. Mũndũ wĩ mũinde easya no wĩthĩwe wĩ silikalĩnĩ na ndwĩ silikalĩnĩ. Ithyonthe tũkwelewa lũkesu ũndũ nĩũmaanisha na nĩwanengane ngelekany'o like ya last regime ũndũ maũndũ meethĩiwe mailyĩ, katika president ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta na mũnini wake ũla wĩ nĩwe President Ruto. Nũnatavisye Akamba kana Raila nũnaendie, we aineenea Kalonzo wenyu atũmwa nthĩnĩ wa bipartisan talks ila iteesa kumĩla vandũ. Na aweta nesa, anengane ngelekany'o ya handshake. Asya nesa Raila nĩwatiie Kalonzo, athiwe handshake, athi anewa syĩndũ, ngalĩko ya kwake, maũndũ methĩwa me sawasawa. Ithyĩ Akamba twatiwe ĩtina. Ũsu nĩ Riggy G ũnaneenaa kĩndũ kya mũthemba ũsu. Mheshimiwa Maanzo, mwĩkwona kĩu kyeekĩkie ĩvinda ĩsu ta kĩtonya kwĩsyokela ĩngĩ, kĩu kĩũwetwa? Nũndũ wĩw'aa andũ mayasya kana panapo moshi pana moto. No wĩthĩwe vaa ve syũki ĩno yũtoa, ve mwaki, na ĩndĩ kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu, Mheshimiwa Kalonzo vaa ũtũmĩtwe nthĩnĩ wa bipartisan talks, aitiĩlwa vo ta kĩnengelo ũndũ kyatiiwe kĩu. Nĩsĩ ĩvinda ĩla kũne Riggy G ũnaneenaa ndeto isu, nyie mwene ta mũndũ naĩ vo naĩ namwĩthukĩĩsye. Na ti ndeto isu syĩ syoka ũnawetie, anakũnie siasa mbingĩ sya kĩmena, sya kĩima, na syĩ na ũvũngũ mwingĩ. Nũndũ nũnaasyaa kana malelũ amwe me Mwala manenganĩtwe nĩ Uhuru na Raila amwĩa mau. Kwoou vayaalewa na nĩkwatangasiwe. Raila, Obasanjo na Ruto nĩmakomanie Mombasa. Na waĩ mũkutano waĩ mũkuvĩ. Na kĩu kĩumaanisya ũneenany'a w'onthe. Wasisya syĩndũ ii syĩ katĩ ka ũneenany'a nĩ syĩndũ ngito mũno. Kĩndũ kya mũnene wa opposition nĩ kĩndũ kĩito. Na nĩ kĩndũ kĩtaendete referendum kĩtakũnĩka. Kĩndũ kya cabinet prime minister nĩ kĩndũ kya kĩkatiba kĩtaendete referendum kĩikũnĩka, na saa ii vena ĩkoani kotinĩ. Na nĩkyo kwona kĩkĩĩwe vitii na kenda ĩ mĩao ĩvĩtũke ĩkoani ĩ. Nũndũ ve syĩndũ imwe wavunja katiba, ndwĩsĩ kyambie kwĩsĩla through, kyesĩle kwĩsĩla executive order. Yeah. Na kyooka mbunge ya kitaifa, lakini kũveti mũndũ wa mũthemba ũsu no mpaka vile vile ũthi Senate, mayathi Senate, mayaũka Senate. Na nengĩ mbunge yo nĩyathooiwe nĩ rubber stamp ya mũsumbĩ. Numbers nĩ mbingĩ, vai kĩndũ kyu kya kĩmbunge. Kĩu tũkola issue. Kwoou wasisya syĩndũ isu syonthe, maũndũ ma CDF no maũndũ me kotinĩ, nĩ maũndũ maito. Na wamasisya na vala Attorney General no ũnanenganie advice. Nĩ kĩndũ kya kĩsiasa kĩkwenda mosũngĩo maito mũno. Kwoou o ũndũ ũendee na ũsisya syĩndũ isu syonthe, nũkwĩthĩa vena siasa mbingĩ syĩ nthĩnĩ. Kwoou Rigathi mbee nũmenete Raila na nũmenete andũ moo. Na kĩmena kyuyu nokyo noonie aetete Ũkamba, ũkethĩa nĩtũkwenda kũtũumanga ithyĩ ta Akamba, na mĩneenele yake ti mĩseo. Kwoou ethwa Raila nũnanengiwe mbesa, ndyĩsĩ. Ethwa nũ, mesya nũnaneenethiw'e kĩndũ, ndyĩsĩ nanenge, vai, isu nĩ ndeto sya Rigathi, na no ũneena ũu, o syĩ sya ũvũngũ, nĩsyo siasa syĩ ũvũngũ mwingĩ. Kwondũ wa ũu, kĩla kĩ vata nĩ kũsisya ũneenany'a ũũ wĩsa kuma kyaũ. Nũndũ nasisya syĩndũ ila syĩtiwe nĩ Ichung'wah. Na Ichung'wah ti mũndũ wa ngũĩ, na Ichung'wah nĩwe Ruto. Nũndũ Ichung'wah we mwene ndaiw'anaa na Rigathi na Ndindi Nyoro. Wĩthĩa andũ aa ma kĩĩmanĩ nĩmaanĩkanĩte. Ndindi Nyoro ena atumĩa, nasyo imwana ii syĩ na andũ onthe. Yu kwondũ wa ũu, Ichung'wah we mwene nũkuma na ũvoo ũla umĩte kwa mũsumbĩ. Na nĩsĩ nesa ki mũsumbĩ nũkwenda syĩndũ ii ivĩtũkĩthw'e vate na kaũ, na waatĩangĩa ĩsu ĩtũtũngwa BBI. Kwoou no BBI tweteelete, na kĩu nĩkĩtonya ũtuma mũsumbĩ etĩkĩla kwĩthwa na referendum. Nũndũ referendum nĩ kĩndũ we mwene ũtenthĩtwe aikyenda, na nĩ kĩndũ kya kĩ ngarama, na nĩ kĩndũ vile vile kũlingana na ũndũ ngarama ya maisha yĩ ĩũlũ, na wĩtĩkĩle kana ũle andũ Kenya nĩmathĩnĩte. Fika mwiso. Okay. Makĩtĩte ũsyaĩĩsyo Ruto na Rigathi o makang'okele kũ makang'okela. Yu kĩĩma na mwandanĩ matiĩtwe me oka. Okay. Mbaĩ ila ingĩ nĩsiendee na kũsisya andũ aa. Na ngelekany'o nzeo nũndũ andũ mathĩniw'e. Mayasya ĩnthee ũũ nĩyo ĩtilile sitima Kenya yonthe. Yendia yeekĩa kw'oko yatila sitima. Airport nima. Airport nginya ndeke sitũ ikatwaawa Uganda na andũ matw'ĩka inconvenience ndunia yonthe. Kũvikĩĩa vu Murkomen aĩlĩte ĩnthwa eekĩie boosters. Akekĩa syĩndũ mbĩanĩu, ũkethĩa ona sitima ikavoa ndeke yũkĩte ũlandi yaĩlĩte ĩthĩa kyeni. Kĩla kĩtumaa ndeke ĩtũa na ũtukũ. Na ndeke yamina ũtheea, ndeke nene ndyambata ĩngĩ. No ĩvikaa nthĩ. Yu kwondũ wa ũu, isu nĩ ngalĩko, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũkwony'a ũvalũku mũnene mũno wa silikalĩ ĩla yĩvo. Okay. Andũ makwetye siasa vandũ va kũthũkũma andũ. Vandũ mwaka mũima, mataayusisya kaa generator sya airport nĩ ũthũkũma. Ũketha kwantha na ka emergency ka mũthemba ũsu, no ĩndĩ yu kũndũ kũmwe kwesa ũtũngĩĩwa sitima ũmũnthĩ. Kũminĩte masaa maingĩ vĩte syĩndũ syaanangĩka sya andũ fridge-inĩ. Andũ malika ngalama nene mũno. Ta nthĩ talika ngalama nene mũno na kwĩ ĩla ĩnatw'ĩkaa ĩnaetetwe ĩ maandamano. Maandamano makĩtaa ũseũvya syĩndũ. Mai ngalama maetaa. Keka ti maandamano kũĩnthwa, Ruto ndenthwa aetete o twĩndũ twake twa kwasya tienda prime minister, okay, twa kwasya tienda cabinet secretary. Vau novo nakwatĩle mwanya ũsu. Na, alright, kũkũ mwanasiasa mũjanja ta Ruto. Aya. Rigathi. Aya, ũsu nĩ mwajanja number one ma siasa. Me ajanja ambao kwatĩĩa vo. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya nĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, ketha nĩndĩ walika, nĩtwambĩĩe o tene, nĩtũsongete, ete woni kana ĩkũlyo kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi nthĩnĩ wa mĩtandao itũ Facebook. Twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, nĩngwona twĩ live, nĩ Mũtongoi TV, enda ũshare ũneenany'a ũsu ĩmwe kwa ĩmwe kwa anyanyau maku kwa ndaĩa. Ti no kũshare, vai mbesa ũtilawa kũshare vau yu Facebook, enda ũshare tu. Ũsyaĩthya nĩwavikĩa andũ aingĩ, na ithyonthe nĩtwakonw'a ũneenany'anĩ. Page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda like na wĩ follow, na page ya Mũtongoi FM. Lilikana ũneenany'a ũũ wĩ ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kala nĩ kameme ka radio, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official. Namba ya simũ nĩ ĩsu kĩonĩ, osa ũkũne simũ ĩtina wa ndatĩka ite vaasa. Ĩndĩ kwa oyu, nĩenda director Madam Winnie wamba ũtũnengelelye ũneeni wĩ vano wa seneta wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩĩo Wambua, ũla ũneenie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kyathĩnĩ kĩmwe ngalĩko sya Mũlutu nĩ Kitui Central kauntinĩ ya Kitui. Kwoou kanini, kethĩwa ũneenany'a ũsu wĩ ready, tũnengelelye w'o kĩsevenĩ. Hiyo maneno ya kuambia kwamba ati, "Oh, sijui nyinyi mnateswa, oh, mkuje tuingie kwa serikali." Go and tell Gachagua, even if they give the Kamba nation three quarters of their government, we are not interested in their government. Sisi in 2027, we are preparing Kalonzo Musyoka to take over the leadership of this country as the president of Kenya. Hiyo ingine, sasa yeye ajitayarishe vile akitoka, kwa sababu anakuja kutoka, ajitayarishe kila akitoka, ataenda kuishi na watu nje. Hiyo maneno ya kuambia kwamba ati, "Oh, sijui nyinyi mnateswa, oh, mkuje tuingie kwa serikali." Go and tell Gachagua, even if they give the Kamba nation three quarters of their government, we are not interested in their government. Sisi in 2027, we are preparing Kalonzo Musyoka to take over the leadership of this country as the president of Kenya. Hiyo ingine, sasa yeye ajitayarishe vile akitoka, kwa sababu anakuja kutoka, ajitayarishe kila akitoka, ataenda kuishi na watu nje. Aya, nĩkwatĩ kĩla mũndũ nĩweew'a ũneeni ũsu, na nĩ ũneenany'a wetie ĩvyũvĩ mũno ũmũnthĩ, nũndũ aneenie ĩyoo masaanĩ ma kwĩtuka, ũmũnthĩ mĩtandaonĩ. Nĩ ũneenany'a wĩthĩiwe wete ĩvyũvĩ mũno, na nasya kana nũndũ nĩũkũendany'a na kĩla tũũneenea. Ũneeni wa Mheshimiwa Kĩĩo ũyũka ĩtina wa Gachagua kũneena o vaa Ũkamba ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ayasya ta ũkuawa naĩ nĩ Mheshimiwa Raila. Mheshimiwa Mbaki Mbaki, katwambie naku nũndũ twamina Mheshimiwa Manzo. Mheshimiwa Manzo, engũka kwaku ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa your colleague Senator Kĩĩo. Mheshimiwa, asya ona tũkanewa three quarter ya silikalĩ, tũikwenda silikalĩ. Nĩasya nĩ ta nĩsũngĩte kau Erastus before ũsu ũmwĩkĩa nene. Nakwĩa ũtaalika silikalĩnĩ. Mũndũ ũtaalika silikalĩnĩ ndesĩ kyaũ. Na kĩndũ kya mbee, kangũtavye, Rigathi Gachagua, the deputy president, vaa tũnaĩ mathikonĩ. Rigathi anakũlilye Akamba ĩ, na nũseo andũ mamanye kĩla kĩnaneeniwe vaya. Rigathi anakũlilye Akamba, ũkavanda mbemba mwaka wa mbee, mwaka wa kelĩ ũkavanda mbemba ũkalea ũketha. Wa mbee ndũnaketha, wa kelĩ ndũnaketha, Wa katatũ ndũnaketha. Wa kana ndũnaketha. Wa katano, tyo ũvindĩĩsye o ta mũĩmi ũkavanda mboso ĩ. Yaani ũkasenzya. Anakũlya Akamba ũu. Na akũlya Akamba ũu ndwĩsĩ, it is very unfortunate there. Yaani Wiper yoka yavanga yu, na yendete ĩvũĩte kĩlomo kingĩ mũno vyũ, nĩwumie Akamba, nũvũthisye mbaĩ. Kalonzo awetwa ewa nĩwaaisye mbaĩ ya Akamba. Ũsu nĩw'o ũkweli. Akamba mathĩnaa nũndũ wa Kalonzo wa Musyoka, mũndũ ũmwe tu. Maatĩĩte mũndũ aithilika yĩimanĩ mailika vau. Na Akamba mathĩnaa, na methĩna mpaka sua ũla makaamesya kĩlĩko ũu masye yĩ, mũndũ ũũ nũtwaĩtye. Wenda vanga Akamba maina kĩlĩko. Mheshimiwa Mbaki Mbaki. Naenda kũmina. Enda wĩthukĩĩsye. Eka mine, eka nĩwe kũsũngĩa. Nũikilya, mheshimiwa, nũikilya wĩyũmĩĩsye. Tũkĩte kwaku. Nũndũ nĩmwalikilye Akamba thĩnanĩ mwingĩ. Mũvũĩaa Kalonzo, yu ũsu wamwĩthukĩĩsya Erastus, wĩthĩa nĩweew'a ũsu nĩ seneta wakwa. Yes. Mheshimiwa Kĩĩo Wambua. Akyasya, mo mekwenda kyaũ silikalĩ? Na yu aasya Akamba meyũmbanĩsye Kalonzo mamwĩkĩe kyaũnĩ? Aita president. Yes. Ata? Ata? Ona ũmũnthĩ tũkatangaasiwa presidential vote, na tũikũna kula, mpaka syana ila isyaiwe ũmũnthĩ ũũ, tũikũnĩa Kalonzo wa Musyoka, nyie nĩ ũmwe. Ndavĩta. Ningĩ evĩtĩla va? Twĩna numbers. Yaani andũ aa mekaa kwona Akamba mate kĩlĩko kabisa. Na maithi maatĩanĩe namo, na macontractor ala manengae mawĩa, mayina wathi wĩva ũmwe, namo makinĩwa na ala manengae kyaũ. Mbaĩ ĩno nĩ mbavani na makanda. Erastus. Nũndũ asisya yu andũ ala yu tũtengemea matumie thĩnanĩ. Yu ĩthĩa ũmwe nũsu ew'a aneena. Ũngĩ nĩ mũnyanya wa vaa seneta. We ainĩaa Kalonzo nesa vyũ, ose kĩvĩla kyake esi Kalonzo, evalũka ũkĩlĩkĩto. Namo maiw'aa sorry, mayĩw'aa ona Kalonzo tei. Lakini mekala vaa nũndũ nĩmesĩ Kalonzo nũtonya ũtavw'a akewa, "Ei, vaa ena ndanaũweta." Osa mwana, Asante. Ina hivi. Nĩ kwaku. Na nĩ nekũlyo, Mbaki Mbaki mwene anavalũkila nookĩlya kĩtoo. Nesa vyũ na yu serikali ĩno yĩvo. Acha nesa vyũ, ndeũlea. Na yu serikali ĩĩ yĩvo ya Ruto. Ĩkilya namova. Nũndũ nũmwe kwa ing'ei ila syeteeletwe Kenya kũtwawa kotini. Oye, Mbaki Mbaki mweteele kũiyena. Oye, chao. No, yele chao. Nĩngĩ biasala ila nakũnaa vaya kaunti. Onake mweteele EACC. Wĩ katika list ya andũ ala mekũũmũkwa. Mũndũ ũla waĩlĩte kwamba kwovwa mĩtũkĩ vyũ. Waĩlĩte wĩra wĩyela. Ũtavye kĩndũ kĩmwe, Erastus. Waĩlĩte wĩra wĩyela. Information, eh? Mũndũ ũno yũkona ineena vaa nĩ mheshimiwa senator. Andũ ma Makueni mamanya kĩla ũendeesye vaa kwake. Ũ, ekokwata kwovwa. O itu. Kwake ndũkitĩe kew'a nthĩ. Ũmbelewa. Ũ, akwete kwake, kwake nĩ ũngame. Ndĩsa kũũngama. Akwete kũũngamya project isu kwĩsĩla koti. Makuani aithi kwasya nũkũ represent project. Athi kwasya nũkũ represent project. Ethi ananganie kuani nĩwe, yu nĩwe lawyer wa project. Kũe, kũu. Ũyu ũkũneena va? Manzo, you know, nĩ kwambie Court of Appeal. Twekane na syĩndũ ti nye nĩ on record. Twekane na syĩndũ personal. Ĩ na mawakili. Ndikakumbũle. Ai, ewe, ndaiweta, nangĩkove kĩndũ sũngĩaje. Wĩ mũkola. Nĩkwatĩke kĩla kĩũneena, kĩla mũneena kĩndũ kyaw'o. Pana ũmĩtwe bilioni 5. Alright, wĩsombeta kĩng'ei yu, waĩlĩte kwĩthĩa wĩsĩ. Mbaki tũmweteele nũmwĩw'a EACC, nyenetwa EACC Ngai. Nyenetwa EACC Ngai. Mbaki Mbaki nũmwe ũmwĩw'a EACC. Aya, okay. Yu, Mheshimiwa Mbaki yu, ambao tũsyoke siasani. Tũsyoke vano. Ĩ, tũsyoke. Tũsyoke kwa siasa. Kana amba ũkũlya ĩkũlyo nĩ kenda ũendee. No, twĩ ovu ũneeninĩ ũsu wa Mheshimiwa Kĩo colleague waku. Nĩ ũtũnga ĩtina o vaini, 2022 vaa tũkĩte siasani. We ũmwe wa hardliner, mwĩna Mheshimiwa Kĩo na Mheshimiwa Mutula, ũla ĩno ĩngĩ nĩ governor. Na wethukĩĩsya ĩvinda ĩsu mwasya, no Kalonzo, no Raila, na mũũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mongo, mũkaasya Kalonzo nginya eleveni. Na yu oyu Mheshimiwa, kĩu nĩkyaendie ũndũ kyaendie, ithyonthe twĩsĩ. Kyaendie. Mwasya, akekai matwĩthukĩĩsye. Mwatesya. Ũmũnthĩ maũndũ methwa me tofauti. Mwatesya, mũkuma ya kyũthĩ. Pa, yu ũndũ vaendie. Mheshimiwa Kĩo, no yu ĩngĩ nũkũneena akasya, ona twanengwa three quarter ya government, twĩkwenda silikalĩ ĩno. Eneena kĩthemba kĩno e serious ĩ, kana vethiwa ũndũ vaendie ĩvindanĩ ĩsu, voke, kĩu kĩthele, na ĩndĩ maũndũ maithi opposite. Wĩtĩkĩle kana ũlee. Walea kwĩtya kĩvĩla, vati mũndũ wĩsa kwĩtya kĩvĩla. Na siasa sya Kenya ikũnawa kĩ-ũkabila. Kwoou ithyĩ nĩtũtangaasĩe andũ ma Azimio kana nĩtũtwaĩte Raila mwethya mara kauta. Na tũũmũtwaa mwethya ĩngĩ. Na vate Kalonzo ũw'o wow'o, vatingwa Raila. Raila ndaũngame weka, Mheshimiwa Kalonzo aũngamĩte. Kwoou andũ metĩkĩle kana malee ĩvinda yĩĩ, ta kyama kya Wiper na andũ ma Azimio, nĩtwaĩtye yu mũndũ ũla ũtonya kwĩnũkya Ruto 2027 etawa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Kwoou no mpaka ambe kũũngama. Na kenda we mwene ũngama. Ta yu. Na ndayambĩĩsya tene. Aũngame na tũthyũũka ũndũ aũme ala angĩ mathyũũkĩte Kenya, na yĩtya kula. Etĩkĩlwe nĩ andũ ala angĩ kana alewe. Mbake asya ona syana ila syasyawa ũmũnthĩ, ona ikakũnĩa Kalonzo kula, ndavĩta. Mbaĩ ĩmwe. Na etĩkĩle kana alee. Navo vaya kĩĩmanĩ na mwandanĩ vena thĩna mwingĩ ũlikĩte vo. Na Akenya monthe nĩmekwĩw'a thĩna ũla malikĩtw'e. Na ngeela yĩkĩĩtwe nĩ Ruto na Rigathi matiũngamya. Meendeea na ngee ĩsu ya kũthĩny'a mwene nthĩ nginya ndatĩka ya mwiso. Kwoou ve na kĩtumi kya Mheshimiwa Kalonzo aũngame na ithi nginya mwiso. Ũndũ tweekie 2007. Kwoou oyu twĩkala ũpinzani ũndũ Mheshimiwa Kĩgo kwasya, ona twĩenda ngewa ya silikalĩ kabisa. Keka Ruto na Rigathi manakwete silikalĩ ya Uhuru Kenyatta maile ũvalũka. Kĩla kĩnamaunie nĩ kwĩthwa katika ũpinzani. Ũpinzani nĩ kĩndũ kĩ vata mũno katika nthĩ ya Kenya. Na ũpinzani nĩw'o ũsyaasya silikalĩ ĩthũkũme nesa na kũtũngĩĩa. Lakini weethukĩĩsya andũ aingĩ ma Kenya Kwanza twambĩĩe ona Rigathi ũsu, easya andũ onthe maseũvye kyama kĩmwe. Katiba ka Kenya ĩ multipartyism. Kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kũũngama. Ethwa ndũkwenda Mheshimiwa Kalonzo akĩũngama, we ndũũngame Mbaki Mbaki, ndũũngame. Aya, all right. Ũmanya ĩ mũndũ ũme. Aya, yu kwoou no mpaka Mheshimiwa Kalonzo, kĩu kyaneenwa nĩ kĩo. Vau nĩvo tũng'okele, na nĩtũtavĩtye andũ ala angĩ, nĩtũtavĩtye andũ ala angĩ ma Azimio. Yes. Kana vau nĩvo tũng'okela. Vau Raila Odinga asya Kalonzo tosha, kana ũthele. Vu nĩvo tũvikĩte yu. Na twĩng'okela vu nginya mwiso. Twĩng'okela mathanzunĩ ũla ũnũtonywa atonywa ĩmwe tũendete kũthi kũthi. Aya, all right. Twĩtonywe mathanzu. Twĩ kwaku yu mũndũ wĩ mũinde. Ũneeni ũsu. Ana ateti. Nĩasya ve vanakana lakini nĩ sawa. Aiye, ndayakana. Lakini eka kwena na ũneeni ũsu wa senator wa Kitui. Nĩasya no nginya tũketha twĩ ĩla kwĩtaa realistic. Kĩndũ kya mbee, nĩnaĩtye Kenya Kwanza nĩyĩkĩte makosa maingĩ matonya ũtuma mũndũ osa opportunity. Kana ta yu wasisya ũndũ wa ngalama ya mĩkalĩle. Ũw'o nĩ kana vai indication sya kana nĩkwĩsa kũtheea. Ona mbemba ii iũkethwa. Ndikwĩkwatya na ndikwona ta ve mbemba mbingĩ syũka itheesye mũtu. Nũndũ ta mwasya mbemba ila syakethiwe mwai wa 10 mwaka ũũ ũnathelile. Mbesa isu syonthe, mbemba isu syonthe syauiwe mĩũndanĩ. Na ĩkunia yatesawa 7,000. Kwoou mũndũ w'onthe ũla wonaa mbemba matee mĩũndanĩ ma North Rift. Kwoou ndikwona ta kwĩuma mbemba itonya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Kwoou ĩsu nĩ opportunity ĩmwe. Oyu nĩtwĩ mwei wa 9, matukũ 13 metha makomanĩsya mwaka mũima tu. Ovisinĩ. Ũkakũlw'a kĩla kĩkĩtwe nĩ Kenya Kwanza, kĩndũ kĩtonya ũkwata mwene nthĩ, ũkethĩa nũkwasya kĩĩ nĩkĩtethetye mwene nthĩ. Nĩasya pengine no Hustler Fund yalikile, lakini nĩtũkwona mũsumbĩ we mwene nũnaisye default rate oyu yĩ 30 kwa 100. Na ĩwaisye andũ ala manonaa ta meonewa mbesa isu mana nũmeũvinyĩĩwa. Nĩasya nĩnonie katuni nĩyo aĩtye nũkũmavinyĩĩa. Lakini yu ta yu, ketha nũkwenda kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, ndũtonya ũi silikalĩnĩ. Kwoou ketha mbaĩ ya Mũkamba nĩkwenda kwosa kĩvĩla kya president, na nĩkwenda kũkitĩa kĩvĩla kya president, me serious. Vai nzĩa mathi kwĩka handshake kana maenda ũlika silikalĩnĩ. Nũndũ yĩthĩa yĩimini wĩyũmbanĩsya kũoppose mũndũ ũla wĩvo. Nũndũ Kenya Kwanza mena presidential candidate. Ũikaenda nomination sya ũmantha candidate wa Kenya Kwanza nũndũ 2027. Nũndũ ĩsu yĩ second term ya Ruto. Kĩla kĩngũ, na kĩla twaĩte ĩkũlya, yes, o tũineena ketha nĩtũkwenda kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mbua ndyuaa kũte na matu. Ĩkũlyo twaĩte kwĩkũlya, ve ndalili? Ve matu mekwoneka Ũkamba? Ũkethĩa Ũkamba no wumye mũndũ aketya kĩvĩla serious. By the time ũtw'ĩke nĩwakwata kula sya ũtw'ĩka president, no nginya kula syaku syĩthe syumĩte kũndũ kwingĩ na kũasa. Kalonzo ena chance sya ũkwata kula sya kĩĩmanĩ. Oyu ndenasyo. Kalonzo ena chance ya ũkwata kula sya Mwandani. Oyu nde nakyo. Nũndũ nde na andũ kũu. Kalonzo ena chance sya ũkwata kula Western na Nyanza. Akwata kula isu, Raila amũtwaa kw'o. Okay. Kwoou Raila atamũtwaĩte kw'o, ndakwata kula isu. All right. Kwoou vala Kalonzo ũtonya ũkolany'a kula no Ũkamba, ũkethĩwa ũikolany'a nesa. Okay. Na pengine Mombasa, Mombasa ĩla twĩona, Mombasa ndesa ũmĩkwata yonthe. Taita Taveta. Ethĩwa vaita, kĩla ũtonya ũkwata mũno nĩ Fort kana Coast yonthe. Nũndũ na Kamba ingĩ kuma Na ndũkwona o kwa ũkuvĩ, na ndũkwona akevanga ĩvinda ĩla ĩtiele, twĩvika vo tũtonya kũka nesa, ũndũ manza ũkwasya mo nĩmambĩĩe kwĩvanga. Kwĩvanga nasi no nginya yu kwĩvanga, no nginya tũkona ndalili sya matu. Kalonzo ndetetheka e ungu wa Raila. Twekiũtia tũikengana. Kwoou aenda na kwĩyũmĩĩsya Azimio. Ũndũ nzeve yĩilyĩ, tiwe ũkatw'ĩka presidential candidate wa Azimio. Azimio. Okay. Kwoou no nginya amanthe ũndũ ũkuma Azimio, nĩ kenda amanthe ũndũ ũkwĩtya kĩvĩla. All right. Na etha nũkwenda kwĩtya kĩvĩla, no nginya ambĩsye ĩvanga tene. Ĩĩ. Nũndũ ena kĩĩma, ena kĩlĩso kĩnene kĩ mbee. Etha nũkwenda kũtw'ĩka president. Asante. Na ĩndĩ nĩenda mwamba ũkwatĩĩa vau, twamba ũsisya nake mũsyaĩĩsya easya ata, tiw'o? Tiw'o sawa sawa, ĩsu ti point nzeo ya kũlika vala ve mwene nthĩ nake tũkasisya ĩ maũtũmani make measya ata. Kwoou mũsyaĩĩsya yu nĩ kwaku, ete mawoni kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, na kwĩa wavika vo enda ũshare, nũkwĩthĩa vo twĩ live, Mũtongoi TV, wa type nũkwona page, ve group na ve page, by the way. Etha wĩ wonde, kwĩ page imwe syĩthaa, kwĩ group imwe syĩthaa kũu syokola, ĩndĩ page itũ nĩ Mũtongoi TV yĩna 100K plus followers nthĩnĩ wa Facebook, na nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ Mũtongoi FM. Kwĩsĩla YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, Twitter, @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku. Namba ya simũ nĩmyona vaa kĩonĩ kwaku, wĩkĩĩwe kũu, no ũkavikĩa kwosa namba ĩsu ya simũ, ũkakũna simũ ĩtina wa ndatĩka mbũthũ, nĩwe ngwĩtha ndyosa simũ. Na andũ ma radio, no nĩmũnengelelye namba ĩsu, nĩ 0799870066, 0799870066. Kũna simũ ĩla ngwambĩa osa simũ na wĩtheesya wasya wa TV kana radio. Ndweke twambĩe ĩmwe kwa ĩmwe ngalĩko ya Facebook, we. Twambĩe na mũndũ wĩtwa Ronald Mbithi, easya, Mũtongoi TV mwatinda ata, tũtindĩte nesa. Nĩ Mbithi kuma Kalimbevo, Kitui. Woni wakwa, vai kĩndũ kĩtawa handshake ya andũ elĩ. Twenda ũmbano ũsu wĩ Bomas wĩthĩwe wĩ live kwa mwene nthĩ. Ngelesye Mbaki nĩ mũtongoi. Na wĩtwetee MCA wa Kĩthimũla kwa Mũtonga Ward, Paul Malũki Kĩvuti nĩ mũvea. Na ĩndĩ nĩwookie vaa ĩkũmbĩnĩ, ookie once, kũu nũkũsyoka yĩngĩ Mheshimiwa Malũki. Nĩngũmũmantha. John Mũtukũ, nĩnalika yu nĩvose o kĩndũ. Yu Gachagua aneena naĩ Ũkambanĩ. Kĩndũ kĩu ũnaneenie nĩkĩmumisye marks Ũkamba. Ndeũishi ũseo kwa Akamba. Kethĩwa nũkũeshimu Akamba, anenge Akamba onthe ndaĩa, onetha makũnaa syĩndũ ata. Ũmũ wa UDA nĩw'o ũsu mena ngũlũ mbingĩ na ũmũ ũte vala ũĩ. Ũno etawa Pastor John Mũtukũ, AIC Masimbanĩ, Kĩkoneni, Kwale County, but from Machakos. Yata matu, ngethesye ndongoi isu syonthe, no isia isũanĩe vamwe ta mbaĩ. Ũsu nĩ mũtavany'a kuma ngalĩko sya kũya Kwale, na ethĩawa ĩkũmbĩnĩ always. Nĩ mũvea mũno, Pastor. Mũlwa Julius, Nzomo, tavya Manzo alika ĩkũmbĩnĩ ndakatũtavye, ũno atũmie tene Manzo atavikĩte, ĩũlũ wa silikalĩ ya ing'ei, nũndũ vai ĩvinda ona yĩmwe makwata kĩng'ei makatwaa kotinĩ, nawe nĩ loya wĩsĩ, o nĩ loya wĩsĩ ũndũ ũla ing'ei syĩkawa, kwoou mũkanie. Alright, ũsu atũmie tene ũtavikĩte. Samson Musyoka, Erastus, nĩsaanĩw'e mũno nĩ andũ amwe, akekĩa in quotes, caliber ya Mbaki mayĩtwa nĩmesĩ Raila mũno, na we mwene nũkwasya ndekwenda handshake. Okay? Cleophas Muli asya ũneenany'a ũũ nĩ kwananga ĩvinda. Raila Bondo direct, yeye amekwisha. Ehe. Deacon Ndaka, Erastus, ngethesya atongoi asu mũno, na ndikwĩa vai kĩndũ kĩngĩ Raila ũnũkwenda nĩ kũolelwa silikalĩ, na mbĩĩe Mbaki maemee vau pyũ. maiketĩkĩle Raila alike nũndũ alika mũtu no wambatie na Akenya nĩmathela. Lilikana Raila 207, the late Mutula and Martha Karua, na ngalĩko ya Raila mayasya twaĩwe silikalĩ, Mutula malea andũ mayasya nĩmeũthi maandamano, na yu now'o vailyĩ. Nake mũndũ ũnwĩtwa Samson Musyoka, Erastus kwa ngũlĩle, kwa kũlya ĩ, Gachagua na Mbaki Mbaki Komo, Raila spokesman, matindaa maitwĩa eenda handshake. Okay. Nake mũndũ ũnwĩtwa Miriam Makeba Mutua, ngethesye Honorable Maanzo ĩkũmbĩnĩ ndani kama kawaida, Kenya Israel Masaku, Godfrey Munyao, nake asya ambai ũnenga mwene nthĩ mbeũ na lĩu vau ũndũ andũ methukĩĩsye ũneenany'a, yasya vai ũndũ andũ methukĩĩsye ũneenany'a matavũnie. Erastus Kĩthũku ndavĩsye Maanzo, nĩtwamũnyuvie ithyĩ andũ ma Makueni atũthũkũme. Aya, nĩkwatie mwĩsĩ wĩa wa seneta nĩ wĩkũ? Charles Kilu, Erastus Kĩthũku wanzo mũtavya Maanzo aeke kwĩta president na mũnini wake ing'ei. Aya, Mheshimiwa Maanzo nĩwatavw'a. Katiba kavĩndũwe president ethĩwe rotational na Kikuyu na Kalenjin mayetela myaka 100 mataneetye kĩvĩla. Ethnic domination must stop. Ũsyĩtwa Da Vince, Vince. Gregory Kilonzo, Mheshimiwa Maanzo kwatavye Mheshimiwa Ruto kwa oyu akovete mbesa siana ata. Okay. Nake Gerard Muinde, Honorable Maanzo wanena kala kaw'o mekũma melika. Nicodemus Manzi, ĩkũmbĩ yĩ sawa, but uliza Maanzo kama next election Rigathi atakuwa running mate wa Ruto, cause sidhani kama atakuwa DP tena. Please, please Maanzo, eleza sana hiyo swali. Nĩkwate Maanzo nũsũngĩe kũlyo ĩsu. Kwa ala mũtũma motũmani kĩsyokelo kwa ndaĩa, nĩmũndekea nũndũ nĩenda kũĩkĩĩthya kana kĩla mũndũ at least nĩnasoma motũmani maingĩ ũndũ vatonyeka ma andũ tofauti. David Mwembithũka asya Kalonzo tosha 2027. Kĩo Joseph asya Maanzo nĩ mũkengani. Okitĩa vala vake, mwĩe omĩĩsye 2027, tũkamũvanga. Mbaki Mbaki ketheka sana, Paul Kilo Loayata, MC Jose, kethya Mbaki mũno, talks should be televised live, we need transparency. Tũke kwa mũndũ ũnũĩtwa Deacon Muli, saa hii kila dalili zinaonyesha kuwa Kalonzo ndiye rais 2027. Sisi tutasimama nyuma yake juu chini. Gachagua alituudhi sana kama Wakamba kwa kutusi kiongozi wetu, Kalonzo Defense Forces General Ndiki Ndiki. Alright. Alex Kamutea asya, Mr. Rastas, vaa yekanga twĩ tuned kabisa. Yekanga nĩ vene kabisa. Nesila yakanga nũkĩte kanthuni. Little Bob easya, no Kalonzo, no Raila, yĩthaa no mĩtelemanganyo. Kalonzo nĩ, aiye, vaatũmĩa ndeto ĩngĩ mbai mũno ya Mũkamba. Okay, Maanzo makĩtaa ĩtha masũĩte na makoti tu masakũe. Ũsu Little Bob. Tuke kwa mũndũ ũkwĩtwa Joshua Aaron. We are ready to support Kalonzo. Pia wewe Mbaki Mbaki, ingia Wiper wone nesa. Na ĩndĩ nĩnaũkethya mũndũ ĩ Joshua Aaron. Mwana ũsu twasomaa ĩmwe primary school. Musyoki Paul Henrik easya ngethesye Maanzo na asu angĩ, mwa ũsu endaa ũmũkethya. Kennedy Chale Livondo mwene, ngethesye atongoi asu, na ũitavya Maanzo ũla nĩ senator wakwa, tũeme vau ve Kalonzo. Tũke kwa mũndũ ũnwĩtwa, etĩtwe ata? Ĩĩ, aiye, ũtũmani ũsu ĩnzomie. Okay, ũtũmani ũsu ĩnzomie. Impossible is nothing. Kalonzo no asinde. Mbaki Mbaki Kalonzo nowe mũtongoi witũ wa Kenya yonthe. Kwoou aekane na kĩmena na aithi 11 2027 akũnĩe Kalonzo kura na maikwatana pyũ. Ũsu etawa Arnold Mulwa. Nĩenda ũsoma motũmani atano ma Facebook na ngũthi ngalĩko ya YouTube, na kanini mbũmbanĩsye simũ. Tũke kwa mũndũ ũnwĩtwa Mbaki Mbaki, ũnwĩtwa Sam Kiswili. Mbaki Mbaki, we no via wĩ naw'o ũĩkĩa kwĩchwa nza nĩ UDA, lakini Riggy G nũnaneenie naĩ na kĩla kĩvũthya kya kũtwĩta kamũi kamba. Kwoou please, Mbaki Mbaki, ĩkalya nzaa yaku kwa Ruto, na ũyekana naitũ, na keka nĩneesĩ Ruto, na keka nĩneesĩ Ruto ndimũkũnĩa kura yakwa, nũndũ angengie ta kelĩtu kaitwawa mwa. Haya. Ũtũmani ũsu watuma director kanini atheka. Miaka nenda, miaka rudi, Maanzo matũaa maitwĩa oou, vomwe na vayetwa. Charles Kiilu. Ũsũmani wa katatũ nase nĩsoma matũmani atano nĩ kenda nĩthi YouTube. Kwa andũ ma YouTube ĩnũkĩte nĩsĩ mwetelete mũno. Kĩo na Maanzo are big jokers. Kalonzo kũsindana na Ruto no ũndũ ũmwe na kũsindanĩthya Gor Mahia na Real Madrid, ona makakũna kula vamwe na syana na iveti ngito syĩkũna mala elĩ vaitonyeka, na vangĩ Kalonzo mbesa nasyo ndaingwa. Nĩ o vaa Mwatate nĩthukĩĩsye ĩkũmbĩ vyũ, Akamba mwĩ au pyũ. Wa! Ũsu ya Matate. Matate nĩ kũya Taita Taveta, etha ndiũvĩtya. Seneta Kĩo na Maanzo, ekai kwĩkenga, ona saa ii Kalonzo akaũngama na Ichung'wa ndamũsinda. Benjamin Mũlinge. Ũtũmani wa mũthya. Okay. Nĩsome motũmani ala mũtũmĩte, na kĩla ũtũmani nũnengawe ndaĩa. Ukweli Mbaki aneenete ukweli, onakwa nyie mwene ngakũna siasa nesa na Kalonzo. Ai, naĩle ũmwĩnũkya kwakya, Anthony Mũthoka. We, ai, naku vau nĩ mũno. Tũneenayo kĩla kyaw'o saa ingĩ, tiw'o? Mbaki ũsu supporter waku. Na ĩndĩ nĩ nthĩnĩ. All right. Yani, w'o kweli, w'o. Ndaũkwata mbau, akwata mbau ũneeni waku. Ai, we, eka kumya woni wake. All right. Nenge ndweka tũthi YouTube. YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, nĩona Facebook kumĩte ngala. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, nĩngũka yĩngĩ. Nengĩ, ketha ndinasoma kwa ndaĩa, nũndekewa vaini, kwĩka nĩsembe vaa YouTube, na ngũka nosa simũ sya nũndũ, na vau nĩ kenda ĩsĩthya nĩtwatambany'a ĩmwe. Boniface Mũtũnga YouTube, mwĩthukĩĩsye nĩ ngalĩko sya Kibwezi, Miguna Miguna, Rigathi is a DP, but he should be ignored seriously. Let's trust only Ruto. Ongoing talks will lead to referendum, something that will be welcomed by many. Kalonzo should be in ballot in 2027. Nake X, mwana wetu wa X. Vaa Nairobi tũmũkwete nesa ati nĩ Mbaki, Mbaki nĩkwate nĩwatinĩka. Kapteino Mbithi easya, ũũ nĩwe mũndũũme Mbaki Mbaki, thi watũlie ndu kwa Gachagua ũkwate wĩa. Gerard Masai, what DP Gachagua said in Mwala is nothing but the truth. Raila is playing Kalonzo big time by setting him up in those Bomas barren talks. Wakamba, fungueni macho and stop being fooled by Raila. Ũsu wĩtwa Gerard Masai. Nake Alfred Masai akasya, Erastus, kethekai mũno, na nĩona ũneenany'a ũũ no another hot air. Raila nĩwe ũvũaa anini ma mũsumbĩ nũndũ avangaa nĩwe namba ilĩ na ndendaa e itatũ. Ĩndĩ yu vai kyake, eandĩka nthĩ kwa Gachagua. Aya, ũtũmani ũngĩ nĩ waũ? Tũke kwake mũndũ ũnwĩtwa Sylvia Kiilu. Kudos Mbaki Mbaki, you are articulating issues so clear and simple. Joseph Mwanzi, mwatinda ta kũlya Maanzo atĩĩ, Kalonzo atonya kwĩthĩwa akĩkĩthw'a mũtiani ta ĩvinda ĩla yĩngĩ kũũngamĩa ũneenany'a. Aha, nĩ kũlya seo, kũlya Maanzo. Sati ũsu wĩkĩte nĩ mũseo mũno, nĩngwenda wakwa ta ũsu. Ya. Kũlya kũlyo, na asya nũkwenda. Aya, maybe nũmũtavya vala ũnosie. Dominic Mũlatya, Mbaki Mbaki, ũkĩte nesa. Kennedy Mbindio, nĩmũkwetye nesa vyũ ũmũnthĩ, ndina mawoni. Asante. Ona ũsu no woni. Erastus Ngethesye Maanzo, nĩ mũtambo wa sana, ũsu nĩ Sarah Kilonzo. Oscar, nake akasya, Maanzo never gives straight answers to straight questions. The question is, still remains, will Kalonzo be left out in the dark like he was by Handshake Brothers 2018? Maanzo, jibu swali. Ona we ngũlye Maanzo, ngũlye, sina naye sũngĩa nesa. Aya, Maanzo, yu wĩbidi ũke wĩsũngĩe yu. Nũke kwa Mũsyoki Maithya. Mbaki Mbaki wĩna woni, wĩna woni mwingĩ, Mbaki Mbaki wĩ sawa. We, ũsu asyo ũu. Nake Sarah Kilonzo akasyoka ĩngĩ akasya, Mbaki Mbaki, nenga Kalonzo ndaĩa. Kura nithyĩ twaũne ethĩwa Kalonzo nde in court kĩlĩko. Wewe. We, ũsu enda kũneena naĩ zaidi. We, we. Okay. Emmanuel Mutinda, Erastus ndavĩsye Mbaki kana ĩtema yĩtĩaa kĩvũthya Kalonzo ndani 2027 ekale vau na Ruto wake na hakuna kazi wanafanya. Yite, yite, yite. Yite. Yite tuone. Aya. Mwangangi Titus, Erastus Mbaki ena kĩvũthya mũno vyũ nũndũ wĩthaa aitharau mbaĩ ya Mũkamba, twaĩlĩte kũmũvetanga mbee wa atanasonga mũno nũndũ nũkwĩsa ũtwĩtĩa mũtu. Ya. We. Dominic Mulatia, O wende kana ũmene Mbaki, mwana ũsu nũlikaa kĩũna. Mbaki, twewa tũmwene kana tũmũmene alikaa kĩũna. Mbaki, Mbaki, upende usipende, hatutaki serikali ya ila ndeto ĩtũmĩawa nĩ Manzo. Sami Mutua, Manzo amanye Kalonzo awezani na Doctor Ruto 2027, Ruto akasinda kwakya tene. Mũsyoki Maithya, na ĩndĩ we, motũmani maumĩte ngala. Na ĩndĩ nĩsoma atano. Kanini ndalile atano nĩ kenda nose simũ. Tũke tũka mũndũ ũnĩtwa ĩ, Morris Mutinda, Manzo, ulikuwa unasema Ruto avũthasya Uhuru. Okay, so ũtũmani wa mbee, ũtũmani wa kelĩ, Sami Mutua Mbaki Mbaki, ũtũmani ũsu nasoma. Joseph Mwendwa, ũw'o nĩ kana Raila ithyĩ Akamba tũyĩsa ũmũnenga kula yĩngĩ, kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ. Aya, ũtũmani wa katatũ nĩ wake Moses Mutinda. Nĩtawa Moses Mutinda wa Kalawa, Ngelesi, seneta wakwa Manzo, nĩkũlya yo Wiper mena ũtonyi, in brackets, financial muscles, wa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩ mbesa kyaw'o. Okay. Na ĩndĩ ũtũmani wa kana, Boniface Katumo, nĩ Boniface Katumo kuma Mombasa, Likoni, but kwakwa nĩ Makĩndũ, ye nzaũ yu, Erastus, eka ngũtavye, Manzo na Kĩĩo, na ala angĩ ma Wiper, na ala angĩ nĩmo maaisye Akamba, kwanza Kalonzo ndesa ũtw'ĩka raisi. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya nĩ wake, mũndũ ũnwĩtwa Stephen Isika, easya Manzo tũtavye Kalonzo akakwata kura sya kĩĩmanĩ na mwandanĩ kweli, na akakwata kĩvĩla ate vamwe na andũ ma kĩĩmanĩ. Nĩmũmbĩlĩkĩla twambe kũũngamĩlya maũtũmani ngalĩkonĩ ĩsu. Aya, yu twose simũ. Nĩtwoka simũnĩ. Yes, Kanini. You are there? Aya, nenga simũ itano. Simũ itano yu. Kenda ĩsĩthya maũndũ me sawa sawa. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩneena nao. Wĩneena na John Mũlambiki kuma kũya Kaiti, kũya kwa Manzo. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Rĩu amwĩa kĩndũ kya mbee nona seneta ũsu vau. Ehe. Ũkw'o naamũkie tene mũno, mwĩe naamũkie saa 9 nũndũ wake ena mũvila. Wamakũnĩa kula. Na tũendete ĩngĩ 2027, nĩtũkũnĩte suti kuma vaa ve Kalonzo, tũthewete vu ve Manzo, ve Mũtula. Tũkũnĩte Wiper mwavulĩ mpaka nthĩ. All right. Nĩenda mũtumĩa ũsu ekwĩtwa Mbaki, Mbaki kĩndũ kya mbee ũmwe na mbonana nake. Neena nake no kũkwĩw'a. Nũndũ silikalĩ nĩmakĩlĩte kũla mbili ta ene nthĩ kĩndũ kya mbee. Kwanza yu keka nũtũetee microphone ĩsu nthĩnĩ wa Akenya 10 ũkatwokya ĩũlũ wa silikalĩ ĩĩ yoo nũtũkathĩĩa nayo. Wĩthĩa andũ elĩ nĩmo matonyete mainũnga mĩkono, andũ nyanya nĩmathatĩte, nginya ala manamakũnĩte kura. Kwanza nĩ na ũmwe tũneenaa nĩ nake yu ambĩa ona vandũ va ũkũnĩa Ruto keka akũnĩie Wanjakoya. Nũndũ ena ũthatu mwingĩ vyũ. Kangũtavya andũ aa manoka ma njukwaa nĩmakatwatha syĩndũ mbingĩ, eka Mbaki ũtũkathĩĩa vu. Nũndũ tweeiwe Mbivilia yatheew'e oou mũtu nĩ second. Yu nĩsang'aa ũkwani Mbivilia ĩthew'a ĩũlũ ona yu ona ũmũnthĩ. Ĩĩ. Kwoou twĩ na ũthatu mũno Mbaki, Mbaki nĩngwendee na twĩ na ũthatu ona mwatũkathĩĩa silikalĩ na Gachagua. All right, nĩ asanti. Gachagua ĩtavw'a nĩ Manzo na Kĩswaili amwĩa eka ũthi Ũkambanĩ aimanga atongoi maitũ. Nĩtũkwĩw'a woo mũno sana. Aya, pole. Atũmĩe lũka nzeo kwa atongoi maitũ. John Mũlambiki kuma Kaiti. Aya, no. Asanti mũno, kethany'a mũno Kaiti. Ndeto nzeo kwa atongoi. Twose simũ ya kelĩ, twĩosa simũ ya kelĩ, Mbaki, Mbaki nĩ mũtongoi wene vaasa, aneena ũw'o nĩ mwanzĩa ngalĩko sya Kilifi. Hello, mũtongoi. Hello, mũtongoi. Nĩneena nao. Ũneenete na Ruthi. Ruthi kuma ngalĩko yĩva? Nyie nĩ ngalĩko sya Wapa Matuu. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ũsu nĩ mũndũ wekwĩtwa Erastus na Manzo. Ĩĩ. Manzo kwatina. Nesa mũno natina. Nĩwatina? Ĩĩ. Nĩthĩĩtwe ngũmanthĩte mũno, ĩĩ, nĩnaũkwatiwe nĩ walola yu nenda ũneena naku. Sangĩa ũneenany'a? Nĩw'o ngamba ũsangĩa. Na nendamba kũneena na Manzo, ndende ng'ana tikemwe. Manzo. You are the upcoming 2032 president. I prophesy that to you. 2032 president. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a ndũweta. Wĩ president ũkĩte Manzo. Ĩĩ. Na nĩthĩĩtwe ngũmanthĩte mũno kuma ĩvinda ya siasa. Ngwathanĩe, nũndũ nĩnathanĩte andũ aingĩ. Hello? Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. I'm a prophet. Ĩĩ. Na nĩngwamba ũndũmĩe kamũtu vu nambanĩ ĩsu yakwa. Aya. Aya, sawa. Aya. We. Prophet yo ambĩĩtye mũtu ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ mũvea mũno Ruthi kuma ngalĩko sya Matu Yata. Twose simu ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Kwa kĩtheka. Hello, Mũtongoi. Matini. Nĩnena nao. Nĩnena Nzioka Maingi. Kwa mbongelela wasya. Nĩnena Nzioka Maingi. Kanini? Network yaku nĩtekũlekya. Kwongama vandũ ve neti na wĩkũna kwa ndaya. Nenge simu ĩngĩ ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Hello. Hello. Nĩnena nao. Kanini nenge simu ĩngĩ, ũsu akĩte kwĩyĩthukĩĩsya. Mũndũ ũkwĩyĩthukĩĩsya, unanyoa. Nenge twekĩie sheria ĩ, nenge nĩ kyaũ? Mashambiki. Tyo twatĩĩa sheria ithyonthe. Hello, Mũtongoi. Ũsu wa Mbosemba nũkũka yĩngĩ. Tuma unga kwa Prophet Alice Nthenge. Hello, Mũtongoi. Yeah. Kĩo serious. Hello? Wa Mbosemba. Prophet, mathanie masyoke va. Manzo wathania ũtwĩka president. Hello, Mũtongoi. Iya, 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 iya. Wathi ata, vu wathi ata. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩnena nao. Nĩnena Peter Matheka. Matheka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ, tũyĩsaiwana. Tũyĩsaiwana, by the way, Matheka. Ĩka kwĩthukĩĩsya, tũyĩw'ana. Hello, Mũtongoi. Simu ile pekee. Hello? Nĩngũũngamya simũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus. Nĩnena nao. Ĩĩ, twamũkĩte nesa. Twatinda. Yes. Ĩĩ, nĩneew'a kĩvĩndĩ kĩseo mbee. Asante. Ũsu nĩwe chairman Ngelani. Ah, karibu sana chairman. Na mbee syĩndũ mũkũnĩte nesa. Asante. Mamalaa nĩ vaseo nĩwone saa ĩtu yenda ũyũva nesa ya mũtumĩa ũsu na maanzo. Ĩĩ. Mama, isu siasa isyenda, nĩwonie mũndũ ũkĩtie ĩsinga. Kasonga wa ou. Ĩĩ, kana kwongete yĩthĩaa nũseo. Yes. Nĩnĩnamũkongezi, na nengĩ nĩneew'a mwathani athanĩwa manzo. Manzo ekie kĩndũ nambanĩ ĩsu neew'ewa. Okay. Na chairman Ngelani ndũnesa umya woni, wandĩka ingĩ. Twose simu ya mũthya ndĩka nini. Mwalaika ũsu nĩwatũetee thĩna. Hello, Mũtongoi. Hello? Ĩngĩ. Nĩnena nao. Ũnena na Joseph wa Kĩtili kuma Ndũngũ. Nenda kwĩa mandũ, nenda kũlya mandũ atĩ. Aha, mũkũlye. Makwatana na Kalonzo kana, Ruto akwatana na Kalonzo kana Akamba no metĩkĩle. Okay. Nũkũsũngĩa, Ruto akwatana na Kalonzo kana Akamba no metĩkĩle. Kanini? Tyo tũngamĩlye vau, tyo? Aya, alright. We. Aya, na ĩndĩ, Julius Nyash, twĩkũmina, eh? Etawa, andĩke, etawa Julius Nyash, eh? Erastus Tavia Manzo, olwa nĩ 2027. Kwanza, hiyo mwaka Ruto atakuja na MPs 80%. Kalonzo aliisha kitambo. Abednego, Dominic, Kalonzo tosha. Home is best. Tell those. Ai, ĩsaovĩta, andĩkĩte, aumanĩte na hivyo. Kambas between ours. Nenyu, onethe ma feelings. Saa ingĩ ekai kwa ũtũma ndeto sya kũumana. Anza tio ene, kũumana, someka kĩsevene. Tiguo? Ndũkasome. Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Nĩtũũka ĩngĩ, twĩmina. Nĩkenda wĩsĩthĩa nosa mawoni menyu. Na ĩndĩ simũ, ĩmwe kwa ĩmwe twambĩe, kana tũsũngĩe yu makũlyo. Na twambĩe Mheshimiwa Manzo. Kana twĩminĩte na Manzo, ĩndĩ? Katwambĩa Mbaki, ĩndĩ. Katwambĩa Mbaki. Tũthi na order. Mheshimiwa Mbaki. Nĩneethukĩĩsya nesa woni wa ene nthĩ, woni wa Kamba. Na kĩndũ kĩmwe kĩũmbĩw'ĩthya mũyo nĩ kana nĩ andũ maitũ nĩmamanyĩte mbaĩ yitũ nĩyathĩnie. Na myaka ĩsu twekala nza wa silikalĩ, Erastus, na andũ ala matũsyaĩĩsye nĩ mbingĩ mũno. Wathi kũndũ kũngĩ, ta Mount Kenya, wathi ta Rift Valley, wathi ona Kisumu, wĩthi wĩthĩe infrastructure, malelũ moo nĩ ma improved kabisa. Makũnĩwe wĩa mwingĩ mũno. Lakini woka vaa Ũkamba, nũndũ ithyĩ naitũ twĩasya, wĩona leaders ala asa kweta mheshimiwa ũsu wakwa kũneenea Mũlutu, ayasya ndekwenda ũlika silikalĩnĩ. Wĩthi ũkĩthĩa Thwake Dam nĩyakwamie. Yakĩtwe myaka yĩana ata yu? Myaka mbingĩ mũno. Wĩthi ũkĩthĩa o maadamu vakuvĩ navu ũkũneenea, ayasya ndeenda ũlika silikalĩnĩ, Akamba maikalike silikalĩnĩ, nĩyakwamie. Nĩ ĩndĩ oyu President William Ruto ũtũvindĩĩisye ta Akamba atwĩkĩa seed money ya kwambĩa project isu ĩngĩ. Wasisya major projects sya Ũkamba siendaa o pole pole, pole pole. Nũndũ wa kwĩthĩa leaders maitũ maikwetye ũvoo wa mbaĩ ya Mũkamba, makwetye ũvoo wa mo ene. Na kĩndũ kyu nĩkyo kĩũtũya. Na nyie nĩĩw'a mũyo ĩla ngwĩw'a andũ maikũna simũ makyasya kana nĩmene mbee. Nũndũ kyama analyst wasya vaa. Ve syĩndũ imwe itekwenda mũndũ aelew'e mũno. Ithyĩ tũimenaa Kalonzo, nyie ndimenete Kalonzo ta mũndũ. No nĩ support Kalonzo, ngamanya Kalonzo nũkũvĩta nĩ ũmũsupport. Lakini ndiũkĩla ngalika kĩndũnĩ nene vai vandũ kĩendete Erastus. Okay. Na wethukĩĩsya andũ ala meũkũna kura vano, I mean, meũkũna simũ vano amwe. Mũndũ akyasya ũũ, akw'a Akamba maitũ ala ma kyama kya Wiper, wamatavya ũkweli kana ũkweli ũla wa Ngai, ũw'o wa w'o wamatavya Kalonzo ndesa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, makwĩaa nĩwavũthya Mũkamba, nĩwavũthya mbaĩ. Ti mbaĩ, ũw'o nĩw'o ũkweli yu kana ĩthĩa Kalonzo akasumbĩka Kenya, akasumbĩka sua ũla Senator Kĩĩo uma vaaya Mũlutu ũkũneenea Kitui County. Athi aneene yu vandũ ta Kisumu. Athi aneene yu Rift Valley. Okay. Athi aneene ndeto sya mũthemba ũsu Mount Kenya. Aneene ku yu nĩko kumaa kura ila itwĩkĩthasya mũndũ president. Lakini ona twatinda tũvũĩte leve vano, tũikathĩa Kalonzo, nĩ wĩa wa mana vyũ na nĩ kwananga ĩvinda. All right. Yes. Na ti kĩndũ kya ũmenanĩa. Ĩĩ. Vai mũndũ waĩlĩte ũmena ũngĩ nũndũ wa syĩndũ ino, nũndũ ti ithyĩ tũtonya ũvĩtya Kalonzo. Kalonzo atonya ũvĩtw'a nĩ nthĩ ya Kenya. All right. Yes. Nake Mũlinge, Mũlinge Nthenge akakwĩa, Mbaki Mbaki aneena nesa, Kalonzo ndesa ũsinda. Ndoka. Nĩ amwe ma motũmani ala maendee na kũka twendee. Mheshimiwa Maanzo. Eka nasye, Asante Mbaki. Eka nasye mbee Kenya yĩna andũ milioni 22 ala maandĩkĩthĩtw'e ta akũni ma kula. Na Azimio yakũniwa nĩ milioni 7, Kenya Kwanza yakũniwa nĩ milioni 7, na milioni 7 syalea ũkũna kula kwa itumi. Na twasye milioni 1 andũ methwa mate vo kana kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ matakũnĩkya kula. Kwĩ andũ maendaa ituonĩ, na mũno mũno kuma Western na Nyanza, ũkethĩa ĩsyĩtwa yaku yĩtwaiwe Mombasa, ũkethĩa thi ũkakũne kula Mombasa, na nĩ sure wee kula, ũkethĩa andũ mekũnĩkya. Kwoou, katika aya milioni 7 matanee kũna kula, no makaamũa ũkũna kula. Nĩ ũete kĩndũ kĩito mũno katika nthĩ ya Kenya, na nĩnĩsĩ kũvikĩa vu ũndũ mbaĩ syonthe Kenya ithĩnĩte. Nũndũ Akenya mathĩnĩte, na nĩnĩthukĩĩasya wayumbe twĩ o mbunge, ngew'a andũ ma Rift Valley mayasya nĩmamanyĩte kana ĩtina wa ũsumbĩ ũũ wĩvo, vakethwa ve vinya kũtũnga ũsumbĩ kĩĩmanĩ kana mwandanĩ, onamo nĩmesĩ. Kwoou namo nĩmavangĩte twathengeea vau, onamo mamanthe mũndũ ũngĩ masapoti. Na yu thĩna ũla mũnene nĩ kana ũndũ Akenya ala makũnaa kula mathĩnĩte kũvikĩa vau, yu ti lasima makwate kw'oko ũsumbĩ wa Rigathi na Ruto. Ti lasima. Wamethukĩĩsya mbaĩ mbingĩ, wathi o pwani, wathi o kũ, yu andũ nĩmavikie vandũ mambĩa ũlekya mbaĩ nthĩ. Mambĩa ũlekya mũndũ. Nũnoonie Eldoret ĩla tũnaendaa Devolution Conference. Kũnalikile thĩna mũnene mũno, ona weethĩa nĩtũkwĩwa nĩ ene nthĩ, ndĩambĩĩw'a. Nũndũ wa mbesa ila syaĩ sya fees, sitaanengwa syana, na syatwaa andũ amwe na amwe matiwa. Na weethĩa syana nini niũsomea atongoi. Na ĩla Mheshimiwa Ruto noonie kyang'okela vu, na nĩwĩsĩ ngewa ĩsu nesa mũno, ti asi ndamĩsĩ. Atianĩsya mũndũ ũkwĩtwa Madago na kĩndũ kyu. Na kenda devolution conference ĩendee, Madago na andũ angĩ wathũkũmaa namo makwatwa. Okay. Na matwawa kotinĩ. Na kenda kumĩsya mũuo. Ethwa no ũnoonie mũndũ wĩ Eldoret ena woo wingĩvĩte u, na andũ asu monthe maumĩte ũtũinĩ kwa Mheshimiwa Ruto. Tũla tũnaĩ kw'o nũnatwĩie vu nĩvo ũtũinĩ kwona nĩvo tũnaĩ. Ethwa kĩu ngewa ĩsu nĩ ũneenewa Eldoret. Na ethwa Eldoret nĩndeethĩiwe na maandamano ma mũthemba ũsu na manaete ũvĩndũku mũnene mũno. Vai kĩndũ kĩtavĩndũka. Na neew'a ngewa ya matu. Na kenda kwĩtw'ĩke ĩkwĩsa kua mbua no mpaka wone matu. Nĩenda ũlilikane ĩvinda ya mwathani Elijah. Na ĩla waendie mboyanĩ nĩwoonie kĩtaa kya kw'oko. Na kĩtaa, na weethĩa athani ma Mbaali. Na vaa Kenya twĩ na athani aingĩ mũno ma Mbaali, nĩmwamew'a vaa amwe maineena. Andũ ala mataneenaa ũseo mendaa ũthũku saa syonthe. Na mũno mũno kũneenea mbaĩ ya Mũkamba. Wĩtĩkĩle kana ũlee, ĩla ũsumbĩ ũkauma, na ndũlea kuma, na ndwĩ ndĩi ya kũlea kuma, nũndũ Akenya nĩmavikie mwĩso. Vaa kĩĩmanĩ kana mwandanĩ. Ũkathi kwa Mũkamba kana kwa Mũmbalũya. Na nĩkyo tũkwasya yu nĩ ĩvinda ya Mheshimiwa Kalonzo aũngame, nũndũ nyie Maanzo ndiũngamĩte. Mbaki Mbaki ndaũngamĩte. Vati Mũkamba ũngĩ ũũngamĩte. Na vati Mũkamba ũngĩ ũnamba ũsukuma na Akamba akavika vu. President Kibaki anekalile myaka 50 mbunge, nginya anesa kũsumbĩka. Na kũi ũndũ wĩ laisi. Ĩndĩ, Mheshimiwa Kalonzo nũĩkĩĩwe na andũ aingĩ Kenya, mbaĩ mbingĩ Kenya, eka Akamba. Na wasisya, ethwa nĩ ngalĩko sya Taita Taveta, twĩna katika mbunge ana, twĩna mbunge atatũ ĩũlũ wa ana. Mbunge ya Taita Taveta majority yonthe nĩ Wiper. Okay. Yu kwondũ wa ũu ti ati teke Akamba na twĩka kwĩvũthya ta Akamba. Na Mheshimiwa Kalonzo akajaribu, akavika vala ũnũũvika. Vakooseleelwa na angĩ. Wasisya o mbaĩ ii sya kĩĩmanĩ nĩsiendee na kwĩvanga. Wasisya vau vena Ichung'wah, na vena Ndindi Nyoro. Ona ekana na Rigathi yu. Wasisya vaaya kwa Mũkalenjini, nĩmaende vaa Rift Valley mwandanĩ. Vena Murkomen, na vena Mandago, na vena imwana ya Cheruiyot vau, syũmbanĩtw'e kwa myaka yũkĩte. Kwoou naitũ, yu tũeke ũaa twana tũnasyawa. Tambe ũkwatĩĩa kĩla kĩvo, ta mbaĩ. Na vai kĩndũ kĩthũku. Na ona Obama ĩla weetasya mbesa na America, kura syĩtaw'a na mbesa. Ve mũndũ ũkũlya ngewa ya mbesa, by the way. Ĩĩ, macha kwĩvũthya. Mbesa sietawa nĩ Ngai. Na Mheshimiwa Kalonzo e mbesa mbingĩ mũno, ala mamũvũthĩtye ona maingwa mbesa kwĩwe. Vai Mũkamba ũngĩ ũnamba ũvika level ĩla ĩ Mheshimiwa Kalonzo. Kĩmbesa. Kĩmbesa. Aya. Ona ala moyĩte, nĩwĩsĩ ve Akamba moyĩte o mbesa vaa na vaa. Mainamba ũvika level ĩsu. Nĩwĩsĩ ũkũlĩtwe makũlyo maingĩ. Nĩkũlya ala wendaa ũrespond. Ve mũndũ ũkũlilye, Kalonzo akakwatana na Ruto, Akamba no metĩkĩle, na ũngĩ asya, ve ĩkũlyo ũtanesa ũsũngĩa nesa. Kalonzo nũkwĩsa ũtiĩlwa vala watiĩlwa ĩngĩ 2018 nĩ Raila. Makũlyo asu no Nĩwĩsĩ no mpaka mũndũ ambe ũtanasũngĩa. Ona ũisũngĩa makũlyo no mpaka ĩntho ĩmwe. Nũtonya ũngũlya kĩndũ futuristic. Nĩsũngĩe ta nĩ Ngai. Yu ti nye, ndi nĩ mũndũ, ndi Ngai. Woni, yu Ngai. Yu wakwa, woni wakwa no nĩnengane. Woni wakwa na atĩ, 2027. Yes. Mheshimiwa Kalonzo akaũngamana na Ruto. 11. 11. Na Mheshimiwa Kalonzo nĩwe ndo candidate. Nĩwe ndo candidate wa Azimio. Nake Ruto akethwe candidate wa Kenya Kwanza. Kwoou no mpaka we akethwe 11. Kĩla kĩkekĩka twamina maleve, yu kĩu ndyĩsĩ. Lakini syĩndũ syonthe kĩla kĩseo Mũkamba ndalea. Asante. Ĩkũlyo yĩngĩ ũkwasya ndanasũngĩa. Nĩ ĩsu ya in case Raila oyu kethĩwa nũneenie na President Ruto, Kalonzo akatiwa tondũ watiwe 2018. Ndikwona Mheshimiwa Kalonzo aitiwa nũndũ twaisye nĩtũkũũngama na nĩtũkwĩtya kula. Na Raila nde kũndũ ũthi ate naitũ. Kwondũ vau nĩ kyaũ kĩthũku ithe tũyĩtya kula? Aya, vai kĩndũ kĩthũku. Ithe tũũtia Raila ta chengelete. Tivo nũũtũtia. All right. Yes, Mwinde. Ndĩsĩ, we, tito ine kũlyo, lakini no react. Kanichangia. Opewa kĩndũ kĩmwe kĩkũlyo na Mwinde nĩ ũtũtetheesya. Kĩĩ kya public debt. Na ũndũ mbesa siendee na ngova, nũndũ nĩ mũndũ ũsomee maũndũ asu. Ma economy, yeah, yeah. Ma economy. Right, wega nesa, watulikania kĩu, by the way. Nũndũ ve mũndũ ũkĩwetie. Mwinde, oselela vu. Ekana mbũsũngĩa yu nũndũ twĩna data. Pe report ĩla naumiwe nĩ Treasury. Yes. Na ala mena internet no maende makasisya, pe ka posting ka debt, status ya public debt ĩla Treasury ĩnanenganie. Ũw'o nĩ kana Kenya Kwanza manakovie trilioni 1.3. Ĩla net nĩ ĩla waumya ila inatũmĩkie kũĩva loan ingĩ. Nũndũ ve imwe inakoviwe iĩve loan ĩngĩ. Kwoou weethĩa iinoka Kenya, lakini syatũmĩwa kũĩva loan ĩngĩ. Kwoou isu nĩ kũkũany'a loan na ĩngĩ. O ũndũ wendaa vengi, saa ingĩ ũkosaa either ũkai kwa sacco wose loan ũĩve kwa vengi, kana kwa vengi ũĩve loan ya sacco. Offset. Ĩĩ, kwoou net, tũmanyie ĩsu yu, mwaka ũthelile wa 2022 kũvika 23, nũndũ mwaka wa silikalĩ ũthelaa mwei wa 6, yeah, 30. Kenya nongelile ĩkoani na bilioni 680. Kwoou isu syo inongelekile. Lakini total inakoviwe trilioni 1.3. Mbesa ila iĩviwe mwakanĩ ũsu kũĩva makoani sinaĩ trilioni 1.17. Kwoou yĩmini katĩ ka mbesa ila tũnakolanilye, mbee wa 50 kwa ĩana inaendie kũĩva makoani. Kwoou ti ũw'o kana nĩtũolete makoani. Ũw'o nĩ kana makoani maendee na kwongeleka. Kwoou yĩu yĩ liu, na mũndũ no asisye data ĩsu. Kĩla kĩngwasya na wew'a o aneeni ũndũ ene nthĩ mekwasya. Yeah. Atongoi ala asakũe, na nĩnawetie ĩvinda ĩngĩ vaa, maeke kwona mwene nthĩ ta mũtũndu. Mwene nthĩ ũla twĩ nake oyu nĩ mũĩ, na nũkũelewa syĩndũ mbingĩ. Yeah. Na mwene nthĩ ũla twĩ nake oyu nũtonya kwĩkala nthĩ o akaosya atongoi ngalĩko syonthe na akaamũa. Wasisya kula sya kuma 23 sya 27, na sya 22. Asa twathea ĩtheo wa kĩvĩla kya president, ene nthĩ maikũelya ũkũna kula na kyama. Nũkwona maikĩla ngalĩko. Ũkona masakũa senator na kyama kĩngĩ, makasakũa woman rep na kyama kĩngĩ, makasakũa MP. MCA na kyama kĩngĩ. Kĩu nĩ kwonany'a, ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ indicator ya kana mwene nthĩ nũkũosya atongoi na akamasakũa. Pengine yu kĩvĩla kĩla kĩtitwe no kabila mũno no kya president. Lakini ketha mwene nthĩ nũmanyĩte kũsakũa ivĩla ii syĩ nthĩ, yĩmini nĩyũvika ĩvinda ambĩsye kũsakũa kĩvĩla kĩla kĩũlũ onakyo. Wĩthĩe yu no asisiw'e akasya, "Yee." Ona kau ĩlembeta yitũ yasya tũkũne o akakũna kula kĩvathũkany'o. Na nĩtũnonie Ũkamba. Ũkamba nĩmanalile ũkũna suti. Nĩtwonie makũnie kalivu 2,200, kula 250,000. 50, yeah. Makĩla. Na wasisya Western, Western nĩyaanisye. Mombasa nĩmakũnie kalivu 50-50, maanĩtye. Kũu yĩmini tũithi ũvika pengine makũna ma kula ala laundi ingĩ ilĩ. Pengine mwene nthĩ akavika vandũ aeke ũsisya mbaĩ. Maũndũ mavĩndũke. Mavĩndũke. Yes. Kwoou andũ ala asakũe na andũ ala me ivĩlanĩ nĩme need kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ mũno. All right. Na ũsu nĩw'o mũisyo ũmwe mũnene wa Kenya Kwanza. Nĩasya, ve ĩvinda ĩngĩ nawetie vaa, ĩla wamina kũsakũa ta wĩ deputy president kana president, na wathea kwa county ta governor, ivĩla syaku ti sya ũteti. Ona kau umĩte kwatĩka wakũnĩwa kula kĩ-ũteti, wamina ũkwata kĩvĩla kyu, nĩumaa kũtw'ĩka mũteti. Okay. Ũkatw'ĩka mũtongoi wa andũ. Ve syĩndũ senator vaa ũtonya kũweta, na ve syĩndũ Mbaki Mbaki ũtonya kũweta, Riggy G ũtaĩlĩte kũweta. Ve lũka matonya ũtũmĩa vaa ĩla tũũneena, na ĩla me siasa, na ĩla me mĩkutanonĩ. Lakini ta deputy president, ndwaĩlĩte ũtũmĩa lũka ĩsu. Kwoou nĩngwona pengine Riggy G, andũ ala me ũkuvĩnĩ nake na ala mamũtaa, nĩmaĩlĩte ũmũvundĩsya ũndũ waĩlĩte ĩtha ineena ta deputy president. Okay. Wenda akatw'ĩka mũio kwa Kenya Kwanza nũndũ wa ũneeni wake. Yes. Kĩngĩ, kwa Mheshimiwa Ruto, nũkwenda kũlwa kana oyu nĩwe mũsumbĩ. Saa ingĩ nũkwona iũngama itaanĩ ũkethĩa nĩ ta wĩ ũtetinĩ, na nũkũlwa kana nĩ ũtongoesye andũ kwa ĩvinda yĩĩ. Kwoou nĩw'o ngwasya, Kenya Kwanza ve nzĩa makeyũkĩlya ũkethĩa imetw'ĩkĩthya kwa Kenya, twasya vulnerable. Kwoou wenda tũithi ũvika mwaka wa 2027, nzeve ĩkaalyũka. Alright. Na ĩkaalyũka vyũ. Ĩĩ. Kwoou ti ũthũku Kalonzo kwambĩĩsya kwĩyũmbany'a. Ĩĩ. Lakini ketha nũkwĩyũmbany'a, ambĩĩsye kũvanga nĩwĩyũmbanĩtye to kwenda kĩvĩla. Ĩĩ. Na nĩasya, na no nginya ngatũngĩlĩĩla, nĩasya andũ aingĩ, asa ala mekwete kw'oko ĩlembeta ya Azimio, pengine no kwĩw'a matew'a mũyo. Tũiunĩkĩa Azimio ĩilyĩ ũndũ yĩilyĩ. Kwoou etha twenda kĩvĩla. Ũndũ vailyĩ kwao yu tũũneena. Ũndũ vailyĩ yu, tũiunĩkĩa vu. Vau vai ũtethyo. Kwoou ketha tũkwenda serious, twĩ serious twenda kĩvĩla kya Ũkamba, kya ũsumbĩ. No nginya tũkamantha ũndũ tũkũũngama na tũkwambĩĩsya kwĩvaany'a kũngĩ. Tũyĩvaanĩsya Azimio. Alright. Asante. No twende ona kũmina, Mheshimiwa Mbaki Mbaki. Nĩwĩsĩ kyumwa kĩu kĩthĩwa na maũndũ maingĩ, na mũno DP oka vaa Ũkamba, no naneenie maũndũ maingĩ mũno. Na ve kĩu mũno Akamba, ona wamethukĩĩsya kũu maũtũmaninĩ, moosie kya kana nĩtũkũvũthya mbaĩ ya Mũkamba. Na yu ve kĩndũ ũnaneenie asya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ethĩĩtwe aitũmĩka naĩ mũno nĩ Mheshimiwa Raila Odinga, na mbaĩ ya Mũkamba ĩyesaa ũtethekea mokonĩ ma Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Mbaki Mbaki, nĩ ĩvinda nĩvikie mbaĩ ya Mũkamba ĩvĩndũe ĩkinya. Na etha ĩvĩndũe ĩkinya, yĩvĩndũa yendete ata? Erastus, Raila Odinga, this time, before election ĩno, ĩla ũneew'aa twĩ vaa na tũineena tũkyasya, it's either Kalonzo ama hatupandi hiyo Azimio. Amanzo aĩ, Mheshimiwa aĩ very categorical. Yes. Na mpaka senator wakwa aneenaa ũu, asya nĩ Kalonzo, etha ti Kalonzo. Tũyĩvo. Na mũndũ ũla watwĩkĩa thĩnanĩ ũno ũkwona ti Kalonzo mwene. Nĩ former President Uhuru Kenyatta. Nĩwe wookie ta Kalonzo amwĩkĩa vaa ve Azimio. Na amwĩa nĩ ũndũ ũkũmatetheesya. Lakini atwĩka kĩndũ kĩmwe kyaĩ kĩthũku ta mbaĩ. Amwĩkĩa vau na alea kũmũinstall ta deputy president. Na nĩũkũtavĩsya kĩndũ vaa, kethĩa Kalonzo nĩweekĩiwe ta deputy president, wenda wĩthĩe maũndũ me tofauti vaa Ũkamba. Yu ũw'o wa ũw'o yu. Ila kula 250 syaaie vano, nĩsyo syatumie ithyĩ tũisinda. Twasindie na isu. Yes. 250. Na Kalonzo kethĩa nĩwatianie na Raila, ona akaũngama e weka avalũke. Nũndũ ethĩwa avalũkile, oyu ethĩa silikalĩ. Twĩthĩa twĩ silikalĩnĩ squarely. Katĩ. Nesa vyũ twĩthĩa twĩ silikalĩnĩ. Kwoou saa ingĩ ona kũriski kwĩkala. Kũte saa syonthe kũtinda watĩĩte mũndũ wĩna kĩvũthya. Eka ngũtavye ethĩa ve mũndũ wavũthisye mbaĩ ya Mũkamba nĩ Raila Odinga. Na ndũkavũe ngũĩ twatĩĩte mũndũ ũmwe myaka 15. Myaka ĩsu ĩ mbingĩ, kana kasyawa, kai sukulu, na kathi ona secondary. I mean, twatĩĩte o Raila. Na nũkũie vyũ, na ithyĩ twatĩĩte o mũndũ ũmwe. I mean, yu, o yu nyie ngakũlw'a nasya mbaitũ ya Kamba. Andũ mekale nthĩ. Atumĩa nĩmekalaa nthĩ makamba ũmantha direction ya mbaĩ. Teka ũtinda tĩvũĩte kĩthũi ũndũ tũtalika silikalĩnĩ, lakini ũw'o ũw'o ũkĩtha tina uwezo ta mbaĩ ya kũvĩtya mũndũ. Tĩkũlye, yo ĩ tĩilika silikalĩnĩ. So what? What next? Mbaĩ yitũ yĩthi va? Ĩthĩa nĩ kũendeea kwĩkala ũpinzaninĩ. Wolo ũpinzani ta mheshimiwa wakwa Kĩĩo ekale ũpinzaninĩ, ala mekwenda ũlika silikalĩnĩ malika, eyũmĩĩsye ithyĩ twĩkale silikalĩnĩ. Okay. Nũndũ tũyanĩĩa vau ũpinzani ithyonthe. All right. Ĩĩ. Asante. Na nyie ndikũlya mbaĩ yitũ. Ĩĩ. Nũndũ wangũlya ngakũlw'a nasya ĩthi. Yes. Ngakũlw'a nasya mbaĩ yitũ ĩlike silikalĩnĩ. Twĩna mathĩna maingĩ ta mbaĩ. Ta Ũkamba witũ. Twĩna thĩna wa kĩw'ũ ki. Na yu tũũneena twĩna project ĩkũfandiwa nĩ UK. Ĩla dam, the Great Falls. Ya 465 billion shillings. Aina vandũ va mbaĩ yitũ na leadership mombanee na maithi metĩkĩle kana project ĩno nĩyaĩlĩte kwaka na andũ ano me vano mai relocate matwawe kũndũ kũngĩ. Nĩ kwĩvũa tu kĩthũi tu maĩtye ũũ, no mpaka vaa vekwe. Iyo, yani wĩmantha fame na ũkya wĩ andũnĩ. It's very wrong. Okay. Yeah. Asante. Mheshimiwa Manzo, o kwa ndatĩka 2, ta Mbaki Mbaki nĩkwatie atũmĩa syathi mũno, atũmĩa ndatĩka 2. Twĩ vau, nũkwĩthukĩĩsya. Akamba measya Mheshimiwa Gachagua, mũno inyuĩ ala mwĩ ngalĩko ya kyama kya Wiper, nũnavũthisye mbaĩ ya Mũkamba, ona Mheshimiwa Kĩĩo nũwetie kĩu, by the way. Nĩ kwĩtha clip kĩu nĩkĩotilwa kĩnini. Lakini kwĩ kĩngĩ nĩtwĩkĩte newsinĩ nũwetie kana Mheshimiwa Gachagua nũkũvũthya mbaĩ ya Mũkamba, na nĩwaĩle ũnenga Mheshimiwa Kalonzo ndaĩa, mbaĩ ya Mũkamba, Mheshimiwa Manzo. Ĩendete nesa ĩĩ kana tũvĩndũe kinya ũndũ Mheshimiwa Mbaki Mbaki ũkwendekethya? Twathi ũu, tũendete nesa vala tũkinyĩle. Kĩla kĩtumaa mbaĩ ila ingĩ iunĩka, nũndũ ikũnaa kula. Wasisya Central manaamũie kũkwata Ruto kw'oko, na manaleana na mũtongoi woo e mũsumbĩ Uhuru wa Kenyatta, na manathi nzĩa ĩmwe. Andũ ma Rift Valley namo makũnaa kula me nzĩa ĩmwe. Na nũndũ kũvikĩĩa ona ũmũnthĩ nĩ ndĩu siasa syambĩĩa ũvĩndũka o vanini. Kũvikĩĩa ona ũmũnthĩ siasa nĩ sya ũkabila. Na kĩvũthya nĩkĩlikĩte. Na nenda kwasya silanga ĩsu nĩũwetwa nĩ Mbaki Mbaki. Grand High Force yavangĩthiw'e ĩvinda ya President Kibaki, o ĩla twavangaa Thwake. Na nĩmaendee na ũneenany'a nũndũ vu nĩ kwa Tharaka na Akamba. Na nĩnĩsĩ mesa ũmantha solution, o ũndũ solution ĩnamanthiwe Thwake, andũ mathame na kĩndũ kĩvuchu kyonthe kĩthi Tharaka, kĩthi Kitui yonthe ĩũlũ, na kĩithi North Kenya. Na nĩwĩsĩ mĩradi ĩsu mĩnene, kwa ngelekany'o, Thwake yĩthwaa yĩ na African Development Bank, nĩ mbĩtũku serikali ya Kenya. Na kĩndũ kĩla neewie ĩla Mheshimiwa Ruto ũnaĩ Konza, nũnaisye no mpaka twĩthwe na deadline ya Thwake nũndũ nĩyavĩtũkie. Na namanenge nginya mwai wa kelĩ. Engineer, mamine. Engineer wayo ĩyo, aineena na Mũtongoi TV, nĩwĩasya kana by mwai wa kelĩ matukũ 6, silanga wa Thwake waĩle ũvingũwa. Na mũthenya ũsu nĩw'o President Ruto ethi Thwake, na nũĩte mainjinia tĩivika sua ũsu mamine silanga. Kwoou ntha no kwĩka o kĩndũ ta kĩu. Kĩu nĩ kĩndũ kyambĩĩiw'e kuma President Kibaki, na nĩkĩendee. Na ĩvinda yĩla kĩũkie ũselewa, no ĩla silikalĩ ĩno yĩvo ĩnaumĩtye mbilioni 5, ĩkamba ũtwaa kũndũ kũngĩ. Na twathokoana mũno kĩla vandũ nginya mesa ũtũnga mbesa isu. Na mamina ũtũnga wĩa ũnaendeea. Ĩnavikĩte vandũ ĩkaũngama ki. Kwĩthĩa kwete ũyũ syũma, mayĩvĩte athũkũmi, athũkũmi athĩnĩ aku. Lakini kĩu nĩkĩnatũngĩanĩiwe na